Se teimi o mua ona o mātou pa ia tu lea. I le nganga whaafeiloa i atu i Lotu pa ia Samoa. E se whai se tātou Lotu, tātou te amatai. Ia le tātou whilo inga fo i le ni vaenga o le aso. Ia, ona iei le manatu. Tātou tāpo i atu ia i le Atua. I le ni vaenga o le tātou mafutanga. Ia, se pese ua filifilia. E amatai nai se tātou whainga Lotu. Pai se tātou kitano, tātou ifo ma kitano i Atua. Le lielo mātua tua ma manai. O atu lava i le loto whaamaulalo i luma o lau fio. Malo mātua whaanauna watu le tamai. E te whaafofonga ina mai, a mātua talu talonga. E o foina atu ai o mātua loto e vivi'i i mō lau fio. A o le whaaftai e le au noa i a te oe lo mātua li ie. A wāu au manu mea umasawhia ngai malau whanau i le nei aso. Talu lava ina ua o mātou o ese mai o mātou moenga sa o mātou momoe ai i le pō umawai. Ma ua mauti noa i mātou
lo le tu la fo ina o I mātou I le pō umawai. Ina ua ala whai mai ua ola. Ma mātou mautino ai lo le ave sea le li I o lo mātou ola pe aina e fina ngalo I ai. A wai le ai lava se tasi e tūma te te. I le fina ngalo whai tō tasi o la ua fio pe ana whapena ina o na whai. E pita ina ua o mātou mana waina le o ki sene fau I o mātou isu. O atu I o mātou tō tonga mauti noa I mātou uola pea. Pa whawina lo mātou malosi. O la mātou whengaio ia I foi ma vaenga ese o mātou wanga iai. O le whaatasi mai lava lea o lau fio, malo fina ngalo ina ia. Tu maupea o na Manuia I mātou I mea lofa oe lo mātou tamai. O le ngatala ia vaenga o mautino ai o lo ola ma soifua pea o tangata. A o mea lofa E manatu ma o mātou mawhauwhaunga. E mātou te whenga iai ma tiute o le nei aso, o ngā luenga ua māsani ai I mātou. Fatasi ai mola mātou whaaftai atu le ali I. Ina ua e filfilia pea I mātou iso o se ala mātou te au auna ma ngā lulue ai. Mātou whaaftai le ali I. O na o aua fionga pa ia. E le ngā te lea o a onga ua o mātou mautino ai. Le anoa noa I o loa lofa pe au mātou manatu I le nei vai tau o lo mātou ola ma le soifua. A wala mai pea ia ke riso le ali I le wha mawhanawhananga mo I mātou. O le taulanga lava lea na e o sia. Mo se mangalongo I mātou o tangata angasala. Whaaftai na ua e a o atili mai pea ia I mātou. O tupu ai pea I o mātou loto le oli ma le fie Vivi'i ia te oe. Ewi lava ina anoa I teimi mātou te whaangalo ina ai la o fio. Pupu o mātou loto le ali I ma ua o mātou wanga atu I ala mātou te fili ina. A me moni lava. Ewi ina ngalo ia I mātou la o fio le tele o teimi. Ai te manatu mai alofa mai pea ia I mātou o tangata. Whaaftai le li ia o na uia o aonga. Whaaftai na ua e awa o ina I mātou ina ia toe whanau fōwina I luma o lau fio e ala I lo mātou salamo, ma lo mātou whatutua. Talia I mātou a ua fionga pa ia le li ia. Ma ia o mātou malama ia iai I le pale whiangai ma lau fio. Wa oe lava na e whaia mea uma e ao fiai mai mātou o tangata. O le whaaftai lea I o mātou ola le li e. E ao ai ona o mātou mafuta ina pea I la o fio. I teimi uma mātou te maua e ala atu ai se vi inga o oe lo mātou tama. Mātou mamoli atu I la o fio. O mātou manatu le li e wa. E lava ina o mātou le tauwina I a te oe. A ua loa lava ona e sila fia mai le li I mana tunga I tutonu ia I mātou taito tasi. Wha mole le tamai, au ngani pea I la o fio. Ina ia e wha tonu folau I o mātou ola. Ngā luenga ua o mātou tautua ai I a te oe le tamai. Wha mole se ia e fōa I mai ia I mātou le lotu tele wha maoni mātou te whai ai. Whataunu uina ai o mātou ti utele li I ala uma e te whina ngalo I ai. Mātou tu ina atu I a te oele li le ala whai mai o nisi o lau whanau I whanoanoanga ma pua ngai le nei aso. Fua I atu I lau I ai e lau fiolo o nganga whamawhana. Ina ia vave ai o na mou ma ia matafi ai le au pōng sa o lo whapōng sa ina ai pea o lātou soifua. Ona o le whaingata o maafutanga ai mōtusia I le soifuanga nei. Mai se fo I le li ia venga mamafa I o mātou loto. Wha mole le tamai se ia e sila alofa mai. Ma ia e wha tonu ina o mātou langona.
e mawhai ai e mātou ona o mātou fo'i atu ma le oli luma o lau fio. Ma o mātou whataunu ina ai lo whina ngalo le li e pei ona e whina ngalo i ai mo i mātou. Au whatasi mai lau o fio i le nei au nanga le li e vai ma vale lea lau whanau. Au a mātou tangi e te pea i a te oile tamai. Au mea whainga luenga o manatu ma upu. Ia mese o le file mū ma i a te oile li e. Ina ia mawhai ei o no mātou whatino ina le nei o nanga. I ala uma e te whina ngalo i ai. Le nāla mātou te tālu ma leo lenga. Whatasi ei ma le nei le atuai. Whamangalo i mātou i meu a leo ma anga salai i lo tātou mafutanga. Ono Iesu Keriso le ali i malo mātou whaola. Wala ato ai pea la mātou te tālu nei. Amene. Famalosi ai awale fa vai fai e wina mama le ala simui amalaina awale tumau if I'll lean from my lossy, my toe, my body, oh Lord, let me look oh Lord, na tuto le ni ule tua oi. Lo tatou wata puia ma lo tatou te paau i le langi. Tu sai o lona le tu la fua i mai. Ia ma ue e whatau nuina pea o tatou langona ma manatu.
Le ua tātou whitāpā iai mātongo fie I le nei aso. Tau ma whai atu pēr le si uwhafonga o le tai au whau. Tau tua au alu tō pa ia Samoa. O le tātou whaulaunga whoi le nei wāi tau o le tausanga. Ia le ua I te whanua lalo. Wapi whoi le uli. Ua toi o seanga. O nao tātou tō ai tonu ulea. I taimi whaai u ia e mese whoi o aso. Muli o le ne tausanga ma lau tō whatautainga ma lau tō whatamasoali inga. O le nei lawa aso ia Samoa ma lo le wholau, ma lo le pale. Tō tu ngā o le soi fuanga nei o lo tātou iei pēa. Ia I wha mai pepesi. E le manatu e ui ai no tātou langona le popole. Ia e au tātou tua tu lava e lo tātou paau le langi o lo tātou tua alofa. E nā te wha foe maalie o tātou langona whe me meai. Ia o le me moni lava. E nā te tali mai lava I o tātou mana tunatunga e meise o mea uma tātou te ole atua I le li. Ia malo. Whatau tai foe whaiva o le nei aso. E te nane foe o le pale mai. Ia mai whiwesia inga o langona ma manatu. Toa maalie lava ma a iu le file mu. Ia ina ua o tātou lolo atu pea. Ta iala. Ma tai wholau lo tātou tua I lo tātou ola ma le soifua. Sā ma whaingatā o lo tātou atunu. Ia I le manatu. E le toi tau pau ina whatupe o mumuli se au nanga foia o se tala le nei I whalualesi o le si ufonga o le tai o fau sā ma whaingatā ia. Aua o pa ia lava ua uma o na tofi. Pa ia e le toi tau nape ina I sa mātou upu. Tau lava I na o mātou whaatulau atu ia I sā ma whaingā ia tulau na lava. Na lafo atu ia e le whitai tunga o tū mua mapule. I tū au mā la taua I ngale tai ma le wā o whontia. Te nane whoi o tam matua ma le au wā o tō. Ia o la lātou fuetā. Ia ma lo lātou upu fola e mati ti e pēr sā ma whaingatā ia o lo tātou tunu tofi. O le lātou au lambatā lea awa le puipuinga o pa ia Samoa. E tau lava ina o mātou whaafeloa I atu I le anganga whaaloalo. Tā lofa lava. Tāwha te tele o I tūnga tolu o le tātou wāwhenga iai pa ia ma whaingatā o le atunu. Ia, e le toi tau whaailoa ina whaatama o le pō. Awa o pa ia lava ua uma o na tuumata manga. Whioi o le tala lelei, tai wha le malo lo tātua tunu e te nane whoi pa ia o Samoa mātou te wha whailoa ia tu le nganga wha aloa lo tālofa lava. Alo mai ia. Whenga iai le si ufonga le tai au whau ma Lotu pa ia ala sa mātou tau tua I ni porkalame o le a fuafuaina mo le nei aso iai le manatu. Ia mātou te whawhatu lava au asavi inga o lo tātou tua ina ia whaamali ina ai. Lo tau fina ngalo whaafonga mai. Ia ai e le tua I la fhoi o mātua nganga. Wo ma paanga le ni au nanga o whaatasi mai. Lunga o le Facebook Live e te nane fhoi o le YouTube. Ia mātua te whaatalofa atua I le nganga whaaloalo talofa ia te uto umalava ma Lotu pa ia ua whaatasi ma mafuta mai. Tā atu se pese lea mo I tātou. Whaalau tele ai la mātua whaafelo ai. E te nane fhoi o a mātou wha manuianga mō whiau tau wha mai o le nei aso o si mai wha whonga. Say
tūlai mai tātou teimi toi tolu minute o nā tāle o le tūlai lima. Ia, a tonu mātango fie ma whawhiawhia ina fo i o tō whinangalo i le pese fo ina te tala inai la tātou māwhtanga i lini yaso. Moli atu ai ma whalau tele atu ai sa mātou whawhiluai. Ia pia o na o tātou maua fo i whātunga o whai pese pe o nau tō whaafonga mai ai o Vivi'i inga lava mō si o tātou atunu. O le nei vai tau, ia, ua tele lava fo i alo ma whanau Samoa ua whaataleni ina e le atua i nei fo i whaiva o whawhiawhianga e ala i pesenga. Ia po ngā whea lava lai so i fuane ai le talavou Samoa. Ia ele mawhai au na ave sea e se tasi le toto ma le lanu wha Samoa lea. O na whawhatu ai leo ma whauwhaunga. Ia e aua lofa ma mo ai. Ia e le atu nuu mātango fia o le atu nuu e pele i o tō whinangaloa o mātou wha moe moe. Peila o nau tō whaafonga mai ai. Ia o whaalau tele atu ai sa mātou whaawhiluai. Ia e le mwai lava lo mātou fia whaawhiluai pēr e le au noa mō Lotu pa ia e whaatalo whaatuai le whaatismai o le whaletua ia sori ulale malo le ngā lurua fo i le nei aso. Ia pe e matawina o se aso malo lo le nei e tuno o ia le nei aso. Ia ina nei se se lau foi tau. Ia e whaatalo whaatuai le tāpo inga le whaletua o soli malo soifua Manuia. Le ngatai lea, ia o Helen nalo ulunga ono talo falava, whaftai mo wha manuianga o le kirisimasi e pe ona e momoli mai, ia wala tātou whalewalesi o le siufonga o le tai fau i Long Beach, LA, California nei. E le ngatai lea o le whawhelo ia fia whiang iai, ia ma nes tala, talo falava, whaftai mo wha manuianga o le kirisimasi, ia i foi le anga le lei o le atua e mauai Manuia o le aso tupoina i fina ngalo foi ma loto o le au kerisiana uma ia o le aso na o tātou whianga iai ma o tātou mauai ia le mea lofa a le atua mo i tātou ia o le pulu vanga lea mo tātou angasala e pe o na whaitaulanga mai i le atua ia e ala i le pepe o Christmasi o i e su keriso, whaaftai mo whaamanuianga e pe o nau tō momoli mai. O le o tātou nunele tūlai lima. Ia e pe ia o na silafia i foi o le tele ao teimi o aso whapenei, aso ngfua, aso lulu, o aso wharile foi. Ia e mawai a vanoa o tātou sui a whaipule whaolioli. E whaataltala noa ai ia i le porkalame al siufonga o le taia fau ia o lo talia pea la pe o se tūlanga whaapea mo i tātou i le nei a fiafi ai o le a mātou taulongolongo atu pea ia i tūlanga mfuafuanga e ono tutupu i se teimi o le nei au nanga ai o le a toi momole atu fo se isia tātou pese lea ia mo lautou whaafonga anga Samoa usimari whaafonga. O Samoa, o le atunu tofi. E le o se atunu utaliola. Se
Tūlai mai le tātou taimi o le ua ono minute te ainele tūlai 5. Ia o le nāsa au tau whaafonga mai se tasi fo o whātunga fau. Ia lau whai pese taua o le punia lava. Sunga le li whaafengainga ia Iosefa lale Peteru. Ia ma le whalitua ia vini e te nane fo o na i o la halo. Ia o se isile nei pese e iele manatu ua la ua lunga i manatu foi o le tātou atunu. Iela foi o lo fia i le nei whaiva o le musika. Whātunga fau, e lenga te lea, ia o tūlanga la foi e pe o na mamoli mai ai le whiau o le pese. Ia o na ua tūlanga ese foi le nei vai tau ma le nei tausanga i mea o lo o tātou maua e le ngata o lo o tutupu i le lalolangi atoa. Ia e te nani fo i lo tātou lalolangi Samoa. Anu anua ia vaenga e pe o na mafua i o na tangi le atunu. Ioe, mātango fia i tā penanga o le nei fo i pese. Le i titi ai le nganga whaaftai. Ia i le sunga fo i le whaafengainga ia Iosefa lale Peteru. Ia male nei fo i whi au tāua. E pe o na pese ina mai e lana au vai pese longolongoa. Ma le taua o le punia lava. Ia, o Lotu finangalo lava. Whaawinga ina ai whi au momoli mai whātungo pesenga. Ia mātala noa ma le isi fo i ali fia i meo o pesenga. Fai mai le mau o le li. Leo manino le leia te ia le winga o le pese. Ona iai upu le malama mai. Ia o fai atoa le li. Ia ua whaafia ona whaalongolongo i le pese. Fai mai lana sunga se koe kikia o koe mi umo ki kāi ngai. Ua whai alua e ale li ma lana telefoni. Ia o tūlangana e peo na iai le nei vai tau i ua so se mea lama tātou te maua i le telefoni. E peo le teimi mua e se ale wati. Tātou te maua i le teimi. Ia, se ilonga fo i tātou te o le fale fato a kile le tio tātou maua i whaasala launga o lo whengai ma le au nanga wha le tio la tau ia. Ia pe alu atu le isi tu o le fale. Ia, ki atu le TV le meo lo tu o le TV. Ia na fato a maua leo ni porkala me sau le TV la tau ia. Ia po le nofo a, ia, tātou mata i le ata lau, whaasala lau mai, po ngā whea le whane tifanga o lo iai. Ia, e peita iane. Nei o na pō ma le tā vilinga o le teknolosi. Ia, o tātou maua lava mea umalava. Isi nei a mea whaata whapa o se tūlanga fo i e wha opelonge tātou te maua umai vaenga ia. O le taimi, e peo na mai e le wati, o whaasalaunga i le tio, ma TV, ia le ngata i lea. Ia, o e mawhai fo ona le whaonga ina na o le telefoni. Ia, e pe tātou te maua i fo i whea whaua lesi mai atunu ese ma mea mamao o lo no whai o tātou tangata mai tātou te masani ai. Ua tasi lava le me mauai. Ia, e wha upo al telefoni. Ia, o le hae te mata ia te tifanga. O le wha iae te wha longo i pesenga. Ia, e maua i wha i whetusia inga o le tau o le whale meli e lafoni. O le tau tusi ma lafo le whale meli. O ma whai ai lunga i nei. E peila ua wha lau tele lau wha amatalanga i le vaenga. Ai, o le maua le ali. E toi te tia o te mi umai wha longo ai le pese faula. O na uma whai lava o na whea lua i lan ta vale ma ta ai. E tusa lava fo i po le ale le leo tele
Ia na sulua i o te talinga fo i lea. Ia poloka le whaalongolongo mai o isi a te whaalongolongo i ana o ta ita. Ia whamai la le maualeli. O isi upu. E le malama tele. O whatu o i talo whai. Ia se mai so whaalongolongo. Ia na mai a lea. Ia o isi upu mau tuana ia. Me tia i umefe. Ia, whamaila li, o tele mana voi le winga, o lisi upu le o le apepele. Ia, o whaatule ia. E tutusa lo pōngi sā, ma lo pō liuli. Ana e whapea mai nei e matusa ufsosoni, ia, o le mea monia. Ia, o te matua i o wha to e sea, ma o wha malulu atu i lau, ma wha mali atu. Ia tutusa lo pōngi sā, ma si o fōi le malame. Ia ni mato e ale maleli. Ai, o winga nā o le, o langona ua o oifo le fina ngalo o le whatu pese le sunga le whawhengainga. E le mamai ante ia le tangi le atunu. I mea o lo o popole ma atu vale ma oiai. Lea la ua ma fuai ona ia la toila langa mai lunga ia upu whaingatā o le ngangana Samoa alo tātua tunu. A wā o le mea monia. A tātou toe mauani tu singa i le tātou ngangana mao tu atu. O le mea monia te tau ono tātou fasilia ni upu Samoa ea nei upu. Ai sa e ma fuai o le malama tupulanga fau i tātou i nei aso. I se whautala ia upu e peo na toi pepese mai le puni alawa ai le peselea. Ia. Ai e ele manatu e tau na su e iai. Ina ia maveo na o tātou maua le winga moni ma ato toa ia i tātou le fe au o o tau mai le pese le nei le puni alawa. A wa le au tātou maua i le ngō le pese. Le winga o le fe au la eme. O lona winga. O se pese wha leo mai ai. Langona mafatia ma le se mea o lo polonga ai manatu tangata o le atunu. Ia. Ai malo le wha fonfon. Wha fitai fo le wha longolongo. Ia le manatu le na. E te tawaona o tātou wa ili le lei po ngā whea o te tanu ai winga upu ia o toi wha manatu mai al whaifi au ma le puni alawa. Ina ia o tātou ato toa ma malama iai. Ia i le tāua o le nipese. Whawheloa e atu whatasi mai o puava a le fosio. Ia lenga te lea o le tamaita ia e lena le ala i Manua. Malo lava le soifua Manuia whaftai Lotu whawheloa i mai. Ia o lea ua te ale titi neile le tūlai 5 minute sifuru mo le 5. Ia toi watu fo ise isi a tātou whawhianga lea. Ia mo lautou whafonga i le nei taimi Samoa. Tia leolana e mana o mi se fautuana o mo mali atune fianga se watu tu himala malama be ai le inga pele malefa Fa moe eu na fava bau e tangi ke ai talinga landa toke vala au
sao le fama vau ai tangi pea I talinga lana tohe vala au Say daddy to his out Daddy to sau O le nā zau tau whaafonga mai, ia I se tasi foi o pese tuai, le li o suri veta kurene, ia pe ona toi langi nātu, ia ma toi teu teu I nātu, le sunga ia Sam Tukun, ia I lana whaafiafianga pe ona o tau whaafonga mai ai. Whaafelo e atu le whaatasmai o le whailo tusi o le tausala fia global, tumaita ia tala peili, ia o lo whaafelo I mai, mo le atu le ngang whaaftaitala, mo nai Manuia lo soifua, ia whaaftai fo e moni, o amatanga fo I o whaiva o le nei wā I aso, le ngata le nei au unanga, ia a o tiutema whaiva e pe ona whengai fo I ma oel to fine whaaftai, ia le matau atu pe le o le lei atu le sauna na tau I nā. I si toi siaki anela o device na te mai mo mai I tala. Ma le ngā whaaloalo vane, le whita whaafonga le atu no. Ia whaaftai tele a lena e tu sai fo I o le lipoti mātango fie I le nā fo I tūlangi o New South Wales o lo e fion papa awai. Ma lo whaaftai. O le ua los fu mantasi minute te ainele tūlai 5. Ia lo no winga o le nafato a mai a fo I vaita maftanga o le wauli. Salo sa whengai ma se lunch mātango fie ma le lei ta pena elena. Ia. Ele ia se panga le whai e pirikaki. O le ala wa il Tatou song request. Te mai tai o tala peili. O le pese le tautai. Ia, o lo o peseina e le li o Felice Mikaele. O le lei o la whapena o na whai
Ia whaftai elena, i ele manatu, ia atonu po ua, se fo ila aulta mai tai o tala i se ki o lana device o lo mai mo mai ei ua taule la ngona lele iai. Ia, whaftai tala, whaftai mo o le whaalinga e pe o le nau toe manino le iatu ia lau whaafonga mai i tātou au nanga. Ia, tono le ua ready mai le tātou IT mo le pese, ia pe on tātou sangaina le tamai tai o tala. Ia, usi mai lola le whaafonga tala, e tēnā ne fo o le whita whaafonga le tātou tono o le pese, e pe ona tātou sangaina usi mai lola i le whaafonga. Le popa ia nai loai le pupula le pole nana whanau a Yesu Sanga sala le lalo langi uma a ua faola ina e Yesu le fa amoe moe le a ole oli oli ua maua ai lo tato tai a fo i fo atu ia falongo i angelu le popa ia na whanau mai ai Yesu le Ita ina Tatou ya Yesu Pe ona ta ita ina foi le au makoi uma ele fetu tupu le aloa li o le file mu I fo atu ia
Atonu o whaamariaina le whinangalu tala e tu sa o le pese fo i na e tālu sangaina e peo na whongaina atu le sunga whai a Felice Mikaele. Le pese Krismasi peo na mua atu i lea e peo le nasa au tau whaafonga mai le whaafifianga le sunga i a whale fatu e nari ma le pese Krismasi le nasa mua atu i lo le pese ntaru sangaina le tamata i a tala. Leu tūla i maili tātu temi to e lua sifuru ma le fitu minute o na tā leo le i tūla e ono. Ia ua pea o na whaasisi lātu ia o aso lava fo nei sa e masani o na mauaia vano whaipule whaorioli mo ni whaatalitali noanga. Ia o loo tālia pēla pe o na tupu le mea i le ni yaso. Ia i la tau fo'i ia sa fisota i mai. Ai o tūlanga ia pe o na iai tātou porkalame fo'i le ni yaso o le sa afi le whai oa. Ia o porkalame masani lama. O le mata upu e pe ua manatu se i o tātou whelafula whai ai ma mai whai eiso tau whinangalo sa mua pe a whai e tau ai ma o tau whinangalo e fia whaali whai eiso tau tauwhi. O le tūlanga whai le tapena ina o whalawelawe i nei aso. E ano noa ia whalawelawe. Ia e meise whai o le mātau atu i nei ona pō. E pi fōlinga mai o le vānu no whai o ainga Samoa ma tūlanga Omai tu tonu o ainga. E pi o le mātau atu i taimi o mamai e amata mai lunga ia whainga whai o porkalame, fuafuanga, whainga o tonu ia ma tūlanga Omai whapena. E pi amata mai lunga e anga ilalo. E pi fōlinga lai i le swinga fo i o nei ona pō. Ia ua iei la le vaenga o matawina. E pi ua amata atu i lalo i nei aso. E pi ua amata atu i lalo e anga ilunga. O lo iai manatu ma upu le atu no ui tūlanga whapena. E pe fōlinga mai ei la nisi fo i o muanga ngana le atu no e whapea le tau puleina i whafo i tonu. Ia e te le ama lau tele ia vaenga fo i o le tū maleanga no tātou tunu o Samoa e whitaui ma tūlanga ia. E pe wau tau whaafai fia ina. Se i tātou talitala noa i ai i le tātou porkalame o le sa afia le whai oa. Leanga o vaenga Omai o tātou tofi. A whaina soifua mai Samoa i teimi o mawai o le tūlanga le nāna sau ai le vāno no whai o a inga. Ia me se fwoi po o le loto i whale o le mātua lava o le runga li i malala whanau. Pisa tele ai na whai mai lunga e le tamama le tina whatonunga. Whatonu ai whanau, tūlanga o le aso ma o na fuafuanga. Ia e pila o le mātau atu i nei aso. Ia e piwa anga i mai lalo i al whainga o fuafuanga anga i lunga. Me se lava tape nanga o ni whaalawe. Ia a leo le nafo. Ia se abatu ia la ia le isi lea tū ua pe ua tatele i nei aso. Tātou talatala noa la i meo family reunions. Ia o le tele a o fuafuanga a inga e whaatino ai le nā tau mawhaina i atoe whaapoto mai a inga. E pe ua malolo alunga.
Wana o le wha moa mo tali a ma tapu ai. E pe ia o lalo le wa avatua i porkala me uma. E wha tino ai se wha moi wha pea. Ia o nei manatu nā ma simata upu le nā tātou te whetala noa i ei nei aso. Ai mese o le nei aso. Tātou mawhawhau ai la. Po se tū ma se anga e tawhea. Le tū ma le anga le a Samoa e pe e amata mai ai lunga mea. E whitau e la ma upu nā ma manatu nā e le tau puleina mai i tua ia ma fafo ia tutonu. O le whalau te lenga o le nā mau e le whaia mai fafo atu o le li o le e whaia tonu. Ia le whainga o tonu. E pei o e amata atua e tutonu i le whainga o tonu. Ia ona amatule i fafo. Ia. Ua mai o i o ae whaia tonu i teime o mamai. Ma le whaanga solo mai o le tupulanga ma le tupulanga alo tātou tunu. Ia. A tonu o le mafau faulo loto i ai e foi o mafuta mai pe a whai e whianga i ei manatu ma whia whaasoa mai ai. Ia o le tātou porkalamele nā sa awhia le whai o mafau fauina e le ni aso. Whatalo whātu le whatasi mai o te maita ia o hana mātou tia. Ia, mālo le soifua Manuia. Mālo foi le wholau i tiunga foi o le ni aso. Ia, a tonu ua pale foi lo toi tūlangi. Ma ua mai a foi vai tau mawhitanga o le uli e pe on ta ua e lena. Ia e whaftai le whatasi mai o hana. Whio fo foi pēr ma whilo i whia ia le au mafuta e pe ona mau atu. Ia e mise foi o whetala noa inga e pe ona masani ai. Ua taunu mai foi on tātou tala mai le tātou atunu i Samoa. O le ua iai le wholaunga Samoa i le asolua. O le whasolonga o aso o le mai aso. Le ua pali mai i mātou nei Amerika i le asonga fua le nei. I le nei tūrangi. Ai e pe e mātou atu. O le so lena maua i tala mai lo tātou tunu i le mai aso mamai. O le so e whafonga i nai lumo le whaamsinonga. Ia le whaamsinonga fo e le maa o ali whai pule to lua ua ave seina i le pule ma le paua le whafonga whatalai. Ia o la tofi whai pule ia mo le whai unga o ni paia inga. Le la ua mafua e ona o atu lumo le whaamsinonga. Ia mo sei loi longa po ngā whea o ta oto ai le tūlanga tonu o ia foi tūla fono. O le sola lena fau ai. Ia a tonu o le maua mai i se tala mai o tātou tala mai Samoa. Ia i se taime o mua o na awina tuai lea. Ia a le vai tau ale nei o le kilisimasi. E pe fōlinga mai ua le ia se a inga e le o e moaini mo li whelanu lanu wa i o le kilisimasi. E le ngata o to tonu i le ano fale. Ia i le tuai o se la au kilisimasi ma e moai o na mo li e pe o na masani ai. Ia a o fafofo. Wa whapena lava. O nei aso. Ia ua le ngata i to tonu ma fafo le tino o le fale. Ia a ua o lava i la au i to tonu o se loto a se a inga. O tūlanga mata ina fo ina i swinga i nei ona po. Ua le ngata i to tonu ma fafo atu o le fale. I le tino lava i o le fale pe ona o tātou maua i aso o mawai. Ia e pe o le whalau te lenga le nā o le fo i anga o le kilisimasi. Ina ia te leni me o iai al whelanu lanua i o le whe moa i mai o moli. Ia o le anganga lava. Ina ia maua ato toa le winga o le nei vai tau. Ia
le fo ilae pi mau atu o tūranga na o na pōnei ua le ngata lai i mea sa masani ai o na teu ina ai te unga e masani au Christmas ia au ho o lava fo i ta vale o i ta vale ua mana na fo i ta vale ia e mo mai ai ni nai moli ia o le winga le o le tangata ina ia whaalau i lo atu ni mea fo e ono mawhai e ona i loa mai whafo atu o le iai e tutonu o le fo i li o le whaamatango fieina o le nei vai tau ia e pei o lo iai a se mea tau e te tau ona o tātou manino le iai i le winga o le nei mau fe e moa i ma nei fe lanu ai ia fa e mo solo ai i le nei vai tau wana o ia lava ai se ai le fa pe ona fe e moa i le vai taimi o le sama po le ala se si vai tau o le tausanga ia pe o fa pitoa na o le nei vai tau mea umana e te tau ona o tātou manino iai ia ai se a manatu iai le laung tusa le laung tasia fo ia le fa winga ina o ia mea ia ai a tātou manatu ala le tātou li o le ia nei le sa afia le fai oa ma le tātou mata upu fo iwa longo ina atu ma fafola atu ma fo fau iai ia e mawhai whai ona o tātou whaafsota ia i le whi e mo i o mōri o Christmas. I ni ona te unga e mātango fie ma tō sina ia le manatu. Ia ai tātou le sea tātou peselea. Ia atonu e mawhai e ona lata atu ia ni o tātou manatu tu sai mal tātou mta upo la whatanoina. E usimela whafo. So
si me ama fau ya o lawane ne yo ma si asi le su mali o le nei la langi le malo ile nganga ya so mo le nei o langa my island lady you're the one you're only one in my heart my island lady wanna oe what's a silava oila ufa moe moe I want to know if you love me so my island lady won't let you go Silly lava oi penino le vasa la uma for matala cha chino mai wana o lava ya so mo le o anga Champion sound. Ia o tamaiti o le taulanga le au mi ti pefu sunga ia li sati paka. Malana whaafifianga le nae pe o nau tau whaafafonga mai ai. O le ua tau mai le tātou teimi to iwa minute o na tāne o li tūlai ono. Ia, e whaafeilo ia tū le whaatas mai o le sunga ia Iose la lau, tālo whalawa Iose mālo so e fō Manuia. Ia whaaftai i le mafuta mai. Mālo whaaftai le sau no tala. Ia whai tau tase ia na oil floor. Ia. A tono e whetau ia lo wāi vai ane. Ia, ai tau nuk mai loa nisi fo o le a soani mo oile. Whaafia fianga o le ni ia fiafi. Ia, le nā tōnu wā o hana. O le au miki pefuma le au furu pala. O tele mai loa po e aise ae mafua i ona tau whaapea tamiti o le taulanga. Le au miki pefu. Ia ai ona o le whaino fuanga e pi e whaulinga mai e mamā. Ia ai ona o taawale uma po o whea lava le ainga e mamāo. E au uma mai ai le taulanga. Ia o ngā whea la e pasi mai ai malanga mai le na taawale. Ia o a mai whaatasi a mapefu o le na o ngā lolangi whaasolsolo mai ai. E pe ia la e luai umala pefu i le. E pe mafua ino whapenai. O le isi ala vaenga e pe ona. Ia wai e kelinga whiawhia i a pia ia tameti o le. E le ai angi whaakaumangi whi au te tau e alaina o i le taulanga. Ia e ona o le pia lata fo inale ia o la tu no whanga i le taulanga. Ia la e whiawhia ia ai pila e whapenai ia ananga fo ima upu e la lafo ia i le awari ia. O le au miki pefu. Ia. E ona pau a ua whai langi fo inai to ina na amata mai ia upu. Ia o le ae pe whaawawa i le anga tupulanga e o mai ai nei aso. Au miki pefu. Ia o vai panua umala na e lata i le taulanga. Ia o laka umanga e saua i le leina na o le au ainga na o le au miki pefu. Ia o le nā tonua o hana. Toi whaafeilo ia tu le nganga whaaloalo le porkalami ala sa awhia le whai oa i pa ia ma le mamalu o le atunu ua mafuta ma whaatasi mai i le neia fiafi i le Tatou porkalami pe ona whenga iai o le utoe ono minute i ona tāle o le tūlai ono.
o lo tatou mafuta pe i le aso ma le aso. Ona o le lango malosi mai o le company lea, ia ua whaingoina o le Al Rupius Junior Canceria Market, ia malana au nanga e pe ona mātou ngā lulu e wha, so tau wapea i o mai i le ne vai tau, ia usi mai lan whaafonga i le tatou whaalinga lea. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market e tatonu ore a ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mawha Samoa, tale mā moe, supo mā moe, a paparusami. Ofu parusami, moa tunu masiu siu pipi. Sapasui, so sisi, povi mā sima, talo mawhai. E whaamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i tatonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau o luau, baile pepe se ne ima imau, afifi ima lu le tama, baile lau ulu ne ima tala, le lau whai whapito i te tonu, vai ima sae pape o se pomu, le la mai loa o le tama se whaala i te tisi. Ngā pese ange iso le ngā leo Sofia aile me maua. Talo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia maisi arka male i o le matu a inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia leo kako nye ia tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i O le nā fwena tawhala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market. Le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi e te latu o mana sound le au Rupert Junior Market. E tatonu ore ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima, o loo maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai. Tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whina ngaro malo loto pe e a whio atu matala atu a au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau de telefoni o le lima ono lua whawhitu, tasi iwa, valu, El Rupios Junior Market. Ia, manatua a fia maua sau tau mawha vela o mea ua masani ai lu tātou tunu. Ia, maila su tofi se e pa, ia la songfua te maua ai le company le Napoli o loa ale sunga ia rupio ma le wharetua ia fau. Tūlanga e pe una mo mi ai, ia vaenga ese o tau mawha no tātou tunu. Ia e le whaavai. Ia le unanga le mo le tautuaina fo i o le tātou tunu. I vaenga e pe ona mana mia. Ia ai whawhiloa e tūl whatismai o Maria Fatima le vale, tālo whalawa Maria Malo soi fo Manuia. O le ua tātou pale mai le nei aso, ia ua tātou iei nei le wholaunga tau whaiwi ua le tātou sā. Sā o tātou wholau mai ai whi tāma mawhitianga o le ni tau sanga luas fulu, tui titiao na mawai atu lea. Ia e lei titi e le nganga whaaftai o na o lo tātou mafuta pe i le aso ma le aso i le tautua ma le unanga al si whonga o le tai fau. Po i lau mafuta mai a lo le sio mika i e whaafeiloa i atu e le nganga whaaloalo tālo whalawa lo le sio ma lo soi fua Manuia. Ia le lau mau atu ia o le ai o Brisbane i Queensland, Australia.
ia o loo mafuta mai e le songa ia lo le sio, ma lo lava whaafitai le whaatasi mai. O ia o tele ani manatu fo i o loo mata watu i whetala noa inga ale au ula ia o fia, o hana, o tamaita ia Elena. Ai pila e o whaita watu i le komeni a fia. O fiu e tau mawawhopo lale me o le keke pika. Ia, toi titi a toa minute 5 o tau mawhawhaua. Ia po le mana tua le leipe na ulia le 5 minute po le overfo i o le 5 minute. Ai tia o toi mana tua ina. O le keke pua. Ia. A lea pi tau a mai e fialo na fina ngalo. Ia pi wha ingoa i fo ina le whakasi wha pena le a mingo le ingole e mai e fia. O le upu Samoa ma le upu Palangi. O le wha Samoa ma le wha Peritania. O le keke pik. Ia a lona winga wha Samoa o le keke pua. A tu ula e seisi pe a mai wha pena o le keke pua pe a wha Peritania ina. I lona winga o le big cake, ia po le keke lapo, ia po le cake big fo. Ai, pe o ta fiu tau mavo, e te awo mantuaina o le keke pua. Ia, pau a o le whaingoina fo i o nei o tātou tangata o ia fo i tau mafa. Ai tātou mandan tūro loto ai. Ai se hane whapea i o le keke whasipua. A wa a whaalalo le pua ama whaavai. Ia e mai e teleani ni kuka whai o la whai ai. Ia a whapea la whai a whapitoa mo le ngao sia ina o le whaitua i ngā tau mawha o le keke pua. Ia e tau ana poi whaanini i whoi lea. O lona winga, o leo toi a toa i ele pua. Ia ale maalia la ia pe a manatu i wingo i le whaingo ino mea. Ia pe fōringa mai la o le keke o le a toa uma i ele tino o le pua i tono o le keke lea. Ia ai sa tauana wha pe o le keke whaspua. Ia ua na oni nai whasi a ano o le pua. Ia ai mahaloa, e mana ia fo i na ia mea e tātou te mawhauwhau i e whawhiawhia i nai o tātou manantu i le tau whai ingo whau i o whia ore ne ia so malo o hana mātou tia o aso la sa keke pua kaimingei ua kou mawale ingoa ai aku o keke moa por keke mamoe i oi e se le afo le whai mamango o whaingo pisinisi al tātou tunu. O le mea tonu ana e ta o le whai mamango. E pe ua masani tātou i le tau mawhanea o le keke pua. Ua whainga tāla o na maua le pua o na e whaisitango tā o ano o pua ai whale o loa pe a vane whai hale le whanga le atunu. Ia ai ua li liu lola i tama whaingo fia ia. O le moa, mare mamoe, ai sa wei ala e moni le leia o hana. O le mea tonu ale ingo o le whai mamango. A tu ula e seisi tu tātou te maua aile a tu o le moko i karapepelo o le au whai pisingisia kako. Ia ai o le awala fo i sa ili ai tupe. Awa a lele leo na wha ai le pisinisi lea. Ia pe a whaila o le a tau sa o lengo. Ia tātou manatu la i le mamoe. E wawe na toa le ngau. Ia a o iaila mani nai mea lo lolo i tutonu. Ia longo winga e le mawhai o na tau mawhaina pe a whai o le a wha tau lo le temile nei. A wai e iaku ua e tau mawhatu ua nga oa. Rona winga e pi umai tutonu o le whafonga o le tangata. E ka ke longo fiale e se senga o le
o le ngā o le manu fo i lea o lai mai vevela o na tau mawhane. Ia whatasela ma tūlanga whapena ua whaisi lewa o na vela. Ia ua toa fo i le ngā. Ia. Ai pau a ora ai inga fo i o nei pisinisia a ia fo i tangata ia na ia wawe o na maua sa lātou tupe ioi. Ia, malo, whaaftai. A ora tātou mata upu le nā o la o fia tala noa ia i le ni taimi o hana e pe o le o maua na e silingia po le ale mata upu le nei aso. Se e mai e se o tō fina ngalo. I le taimi fo o le o atu e whatalta noa i nai. E iei le maua le tātou atu no ma upu o e whaamuanga ngana. E le taupule ina mai fafo to tonu. O lono winga o le nāmea. E le taupule ina mai e le whaia ni tonu o le ainga. Ia tangata e whaia tonu o le ainga. Pewha ona sa wai a so umawai. Ia, e le o langa ia ma le soifuanga wha Samoa. E whaapea le mauna wa uina mai e tātou. E whaia le taupulenga i le pō. O nisi a inga e whaia le pō le taupulenga ina ia malama lo le tai au. O na taapelo le. O le taupulenga la le e sau mai le tamā malitina. Ia e whapena fo i se au a inga e whaila vai le matai ia fuafuanga. Ai tua atu la o au ngā tupulanga na. E whapea na usua i umala au tautua i le whale o le matai e sau ia whainga o fuafuanga ma taupulenga o le aso ma le aso. Ona sawa i lava lea i le wā no fua i le loto i whale ai o le matua o le matua ma le whanau. Pe ia sa tele ina whatontonua e le matua le mai ai le laiti. Ai pe ia na ua mātutuane ma le matawina la o ia tū mai anga sa masane i tātou. E pe o mea umai sau i lunga e anga i lalo. Ona po nei la. O tele ina whaamaunia le manatu lea ma le mātau iei. E pe ua anga ia tui lalo e alu ilunga ia le whaingo fuafuanga matonu. Pe la o le isi tū ma le isi anga le ua ta tele nei o na po o hana e pe o na e whaafsilingia. O le family reunion. Ua e faule mea i le tātou tunu e monia o na ua lewa fwoi o na whaatino. Ai pia le o se tū le a Samoa. E iai ia whaatasinga a inga sa masani ai le atunu ui o na pō umawai. Ua tau le aini a inga o lo whaatino ina i nei aso. Tā uala o se a inga fo e whaisela tū lotu whaamanatu. Ia e masani ala o na furisia au a inga o le atunu o le amatanga o le tausanga e whaatino ai Sauniga e pe o na masani ai. Ia le ngatala o na whaatasinga a wā e whai mai lama i lunga i matai o le ainga ia le whianga iai ma ia fo i lotu whaamanatu. Ai o le tele o mea sa poto ai le atunu o Samoa o le osi o singa o alatu whaalavilavi. O fuafuanga la o tapenanga o whaalavilavina e sa wairunga. Ai e peila o e fau le mea ia Samoa ma lona tāna whaasolopito i le ua ofia tu e le tūlanga le whaaperitania ma tū maanga palalangi ua whaile family reunion. O asolani ia pe ua na ole ngā pe vai ama se e ma sa lafa ia lunga. A ua whai atu lalo ia. E peila ua ofi mai a fafo i le whai ngotonu. Wa o le whaawinga ina na o le talitonunga na Samoa. E le whai mai fafo tonu o le ainga. Lona winga. E le whai mai il talatua po le autautua. Ia tonu o le ainga. Ia. E iei whai ala nisi a inga fo i e pe ua whapena o na
o la e so I fuol ta mamal tina e pe wa avea le mautulanga le lei o le whanau ia o onga ua maua ia ngā luenga le lei e pe ua tūlai mai ai lātou o lātou ua whai o tonu ai na o le tapua ia o le tamamal tina ma sauni e tali le sua ma tūlanga whapena ma tu e o le whanau ia se I amaila ia se whinangalo fo I o le tātou au mafuta I le nei aso mo le nā fo I ma tā upu wa filifilina le sa awhia le whai o a tātou te whetu wha iai ia po le ase wa ainga iai po toe namu sa moa le vaenga o le winga o le nā manatu ia pe o manongi sa moa po le alava so tō whinangalo iai o hana mai tau tia se amatu pe iai se manatu wha aftai I nā aso e moni a wā ele tele ni whenga solo ai o tātou tau ainga e whiufua la I taimi o whanamlame po whea la e iai le sao o le ainga e mai tawina ua mafua o na tapa mai e tangata la e Samoa se sui o le ainga o lo o maui atunu I fafo ona o le malosi la mo le seleni a o le mea moni aia e tau pule pea e tangata o le ainga o lo I Samoa ia fo I e iai la fo I e iai matua tausi o I la tau nā ua loa le soifua tautua ma le silafia I me fai pe a fai lava ua le aise sa o le ainga po le matai ma lo whaaftai mo le whasoa fia whiangai whiangai family reunion o traditional whaatala le lei ma lo whaaftai lo te whaapea mai le tamaitai o fia ai whaafewhea ka kou leia kongu mamau e whaonga ai le upu la ea o le aua le whai mai whafo ngi kongu pe ngaka lawa I Sampa po Samoa masalo Samoa ia mana ia whaatupu manatu fo ia ai watu statu pesele ia o nau tatu fital noa ia iale ia vaenga ia usi mai la whaafo Ile o masina
talo fatu I lau whaafonga angan pa ia maulunga siu tātou atunu u Samoa, whai ona mau mai tātou whaasalaunga I le nei fo I vaanga o le aso. Malo le tau te iae, le fo u amata I le manuia, tiu te mawhaiva o le nei vai aso, ia lo mai anisi nei o whaapoponga o tātou tala mai Samoa. E tumu atu o tātou tala, o le aso tō nai o le whaai unga o le vai aso na te atu, na whaatau te iai le whaau unga, ale kolisi whaafaife au I malua. E luas fululua o au Omai a le lātou tau sanga wha, o le pule o le aonga malua le susunga I le li I whaaife au, le susunga ma whala li maa, na sao no e whaafe loai, le pa ia man mamalu le au wala au lia, o wō mai maa sani, whapea fo I pa ia wha le atunu, pa ia wha le malo, whapea fo I le vaenga, o to I ina le kale sia o au, na whaatu muri ai, le nei aso whaapitoa. O le susunga I le taitai o le kale sia, le susunga I le toe ina, tu unga moso I o sia, o ia na taitai le Sauniga, ma sau noa I le launga au tu o le aso. O le lua se fululua la I lātou na whaauina, e to o tele au ao na au sia whailonga mawulunga, e to o tolu I lātou na maua, whailonga o le tipiloma, o mata upu tau le tuspa ia, po le Diploma of Theology, se fululima I lātou na maua, le Bachelor of Theology, to lima na au sia le whailonga mawulunga, o le Bachelor of Divinity. O le susunga I le ria o ao ia penika whaalave, malona whaletua ia Amelia tuna whaalave, na sili o ao I le nei tausanga o le vasenga whauu. O penika foi, e to lua iai o ao ua moa skolasipi e whaawawai I le Universite I Otago New Zealand, e whaalau tele ai le tomai I le tusipa ia. O nisi o tala na moa le wafu I matautu, e le taifau o le mitanga aluenga o tiute, se whaamomoli mai se waa, mai Amerika, o ni la au marijuana. O les whareile la o le whaiunga o le vai aso, na whaatino I mata whai oi masani, so tau au o le mitanga aluenga o tiute, ma leo leo, ma le lātou taifau, po o le K9 unit. O le siaki leo o le whaamomoli ilunga o le wafu, ma mau ai se awhiwhi, o la au marijuana. O lo tau fia I nei lai leo leo se li lima sufitu tau sanga le soifua, e tali ai le aso e tūlai e lumo le whaamasinonga, e tali I ona molianga. Ua whautu ina malosi ai fo I le mamalu le atunuu, awa lo atu I le whaai unga o le tausanga, I aso fia o le kirisi masi ma le tausanga fou, whapea ai fo I tapu ma vavao, mo le pui inga lava, o le COVID se fulu ma le iwa, ene ia tausisia mausi ta ia tu la fono, o wa lava le saonga le mula o tele o le atunuu, mai nei tu a inga soli ngā tu la fono. O lo whaawau pea la, ngā luenga nei mita ngā luenga I lua, o leo ma tiute, a wā lava le mata I tuina, o tātou tua oi whaavao malo, I whaauru whale mai lea, o nei tu a inga whala au whaasaina. O nisi o tala o le whaai unga o le vai aso, na vaai ai le tele o a onga tūlanga lua I tonu le atunuu. I le whaatino ina leo lātou lau ngā tongi. O le aso fo I o selenga o a onga le whanau, o whaai u iai le tau mawhai, o le tametiti lava ia sa solong so ngā, mawhai mea onga I le tausanga, o le a whaafia ina fo I lātou mātua. O le a onga tūlanga lua la sanga tamalia I savalalo, o le vasenga whaau o le tausanga valu. Na sola ai le tamaitai, ia Cecilia Josefa mai le fioanga, o palauli mawhale ula, ma le silia o au po le tax, o le vasenga whaai u po le ia 8. Na whaalia le fia ma le anganga whaafitai o Cecilia, I ona mātua whaapea ai foi, le vasenga o whai a onga, ai whaasili Cecilia I lava le atua, o na wia au si ai le tūlanga I le a onga. Whaalia Cecilia, o le whaai unga lea o le isi la asanga, ai o le amatanga foi lea, o le isi whasi tepu fou, o lona o langa o oina. O nisi o tala o se tau whaa ma le moe na whauao whaupō, e le te mapule I le ekalesia katoliko I whalewha, le fionga pātele pe telo une, ma ona uso a whaife au, ia e pātele tanielu. Wapea fo I le paia man mamalu le ekalesia, katoliko au I whalewha. Ua mai ono sua ina se tasi o vaenga ele, ale ekalesia I whalewha, e whai ai se malai ta alo whaavao malo, I le vaenga o le atunuu. Ua tutu whaatasi ai la le matanga aluenga o whalewha, ma le malo, e fausia lea malai ta alo whaavao malo, I le ele ale lotu, mo se malai la kapi whaavao malo. O le nei polo keti, pei ona sau noa iai nisi o tai o le ekalesia, o le sini au tu lava iai se malai la kapi whaavao malo. E whao ngā, e alo ma whanau e le ngata I whalewha, ai whaape fo isi no o le tu malo, ma sa moa a toa. O nisi o tala o se wa inga whaanoa noa, o loo wa ia pea,
I lunga o le au le tele I whanau iti, o lo whaatau savali lātou o loa, I lunga o le awala, I le tū neva o le pō. O nisi o lo vaia o lo momoe, I lunga o whalo o loa, ma o se tūlanga ua langa langa ai leo, o nisi o whaalapto pitonga le atunu, o no o le tūlanga leanga lea o le aola ai nei whanau, I le lumanai. Pe tusa o le valu I le se furu whātau sanga, o le soi fua o nei tamaiti, ma e te ale se fulu I le pō, o vaia pea le whaatau savali, o lātou o loa. Ia o loa e au fiai mea wha manongi ta vale, o mea viri talinga se I tulou, o tingi lima o puruta ele, whapea I male tele o isi o loa, ma o le fesili tele lea o fea ea mātua, o nei tamaiti. Ua momoe uma whanau o Samoa, a o lea lava e feo ai nei tamaiti la iti. O se susu e ngā le matanga aluenga o tina matamaitai, na mawai esi lia I se lau ma le ono tamaiti, o lo o sāba vali e whaatau ia o loa, I lunga o le awala tele. E le ngatala ia pia I le taulanga, ai whape fo I masale lolonga. O se vainga sa whaapea, e le ale e o iai Samoa. Na saunoa le susunga I le presidente o le Adra Samoa, le susunga I asua Julia Warwick, na ia fesilingia se tasi o tina, o nei whanau pe aisea, e le alua ia e whaatau ia o loa. Ai tali le tina, e le taulia na o loa pe alu ia e whaatau. Ai taulia ilana whanau iti, ona e alo lofa iai tangata. Whaali e fo I le minista o tina mata maitai, ua mai o na pasia le tūla fono e le kapeneta, ma ua awina atu I le loa ia sili mo tāpenanga muli muli, ma awina atu ai loa le pāle mene mo le pasia ina. Na whaali e fo I le komisina o leo leo, o lo whaia lava ng lātou ngā luenga o le tutuli o whanau, nei I le whale I le teimi le talawhia ngai, ma ave le whautuanga I mātua pe tai, o lo o tālia pea le nei tūla fono, e fisosoani I le lātou ngā luenga. O nisi o tala ua whaamao nia le kapeneta, le tofia ai o le pulisiri fou, o le whaalaptu pitonga insua Samoa, le Samoa Life Assurance, o le tamaita I a heset sione va ai, ua whaamao nia lon tofinga fou, o le pulisiri o le Slack, mo le isi tonu tausanga. O lo ia umia le nei tamaita I whailonga maululunga, whaasu e tusi mai le University Fiti. Sa o tauina heset, I le kolisi Samoa, ma le University au I papa I ngala. Tolu sfuru tausanga o ngalue, I ngalue ngale malo e iai le ofisa, o le su e tusi a le malo, ono tausanga sa ia pule ai le vaenga, o tupea le ofisa o le vai. O to ono isi o la tou sa whaia e le filifilinga, o le nei tofinga ua tofia iai, heset ilona tofinga fou. Ma le Tatou tala muli muli, wale Manuia le taalonga mua le au tu whaatasi, a le Pasifika le ana ta alo e le whaai ungo le vaiaso, ma le au la kapia Maoli o Blacks. O lea au, a le Pasifika o lo whaia o ngai le fionga tana umanga, o se alo le tunu o sa kapiteni ina le au, a la kapia New Zealand. O lo o fitfiria le nei au, I alo mawhanau mai tonga, fiti, ma Samoa. E tale afo le nei taalonga, o iwa le au le Pasifika, I le fitu o Maori, pe tai na malosi le o so whaia Maori, I le afalo na lua, whai ungo le taalonga Maori, lua se fulu male valu, Pasifika, e lua se fulu male tasi. Whaali e le sunga le li whaia onga o tana umanga, e uina malolo lana au, ai o se amatanga le lei lea mo tāpenanga, o se au le Pasifika, I le supala kapi, I to tonu o New Zealand, I le tausanga e lua afe lua se fulu male lua. O le whailonga fo I lea, e mawhaia ai e lana au, o na whaafitaui, au whaavao malo. La whai o te fo I mo tātou tala Manuia tele lava lau whaafonga anga Samoa, whaasoi fo ia, ma ia Manuia. Ua whaafonga lan tunu, I tala fo I o mena tutupu I lo tātou tunu I Samoa, I le mai ason se mai atu nei, ia te nane fo I o mea sa tutupu, I le amatanga o le nei mai aso, ia wha solo atu I le lumanai I mea o le atutupu ai, ia e pe ona whonga ina mai e le whionga e ta wā lalo vita fua o le sui o le nei o unanga o lo I Samoa, o lo o whengai ma le awawina, ma le tuu whaatasia, ma le whonga ina mai o tala mai lo tātou atu nuu. Le I titi le ngang whaaftaita wā I le whaitau tua whai pea, ia o lo o bāwalunga I fōi ia le whaatinoina o le tātou o unanga I whalua lesi o le siufonga o le taia fau. Mo le atua leanga ngā whaaftai tele lava e tu sai o lo fita I tā penanga fōi o le fōi vaenga o le tātou
au unanga ua Samoa. Manuia whaiva o le nei vai aso o le a whenga iai a lo whātu le si ufonga o le tai a whau Long Beach nei mō lau fionga. E whawhiroa e atu le ngang whaalalo le whatsimai o le sunga ia saipani a mitua nai ma lo lava le soifua Manuia ia whafte tele lava i le whiroa i mai foi ia o alo whaanga moli atu mo lau sunga e tu sai o le tātou maafutanga ele ni aso. O whinangalo nisi o le atunu e pe ona whaalia i tala e pe ona momoli mai. Danny, please, roll it down, please. Yeah, okay. E whape mai o hana matautia. O le mai tau o te whai nei tu ai ngā tangata i meo tutupuso o mai i lunga o le le tau tala sao. O le whauru lunga o se ainga ai. Ia. Salo o le tātou purkalame o le whai oa e o lo o whaautu i o le whinangalo le o hana. Whaaftai o le a tātou toi le liwa tu iai e teimi fo i e toi whaaturanga i nai al tātou porkalame lea. O le whinangalo o fia, kakauloa na loka mātua nei o tamaiti. O ngai whane daku LUN Children's Right ai lona winga ele o iai se whai aiola o tangata kusia tula whono Samoa ai whatatau mātua o nei tamaiti e tūlei apainu. Ia, malo. I oi e pe ona whatala tomua mai e tātou tala ele nei aso e pe ona whonga ina mai e tau wā. Ia, ole vai tau wāle nei ole e mise fo ia a onga al tātou atinu. O le vai tau ale nei e whai ui nai tau ma whai fo ia alo ma whanau i a onga ese. Le pe ona le potia mai ei le whau unga al kolisi whawhaiwhi au i malua. Lua sifuru ma le lua le au whai o le au whau. Ia ua whau ina la tu tau mwhai tā pena. Ia sa tā pena mai ei le whatau sanga. A o tau ina i tono al kolisi whawhaiwhi au. Ia wala foi le taape atu i a fioanga mai kalesia ia mo le whaiva fola i le ngā luenga ma alu tātua tua ia teina ne foi o le tala leia Jesu Keriso. Ia a toa ila manisi o le au whaau ia wa au sia ia tūlanga foi o whaailonga e pe ona tō laulawina nei mau tō whaafonga i ai. Ia manisi fo i o ua maua ia whaamanuianga tau skorsipi. Ia mōr whaalauteleina o suenga fo i ma ia whaalautele atu sila fia i le a o ina o le tuspa ia. Ia o nisi nā whaunga. Ia o teimi tumu nei o le o whau unga o a onga. I mātua, maainga, ia ona o whai uina i le Manuia, ia tau mawhainga fo ia whanau. Whingalo saipani langona le whanua noa o le unai o alo mwhanau e whaatau nā mea. A olo o maitawina ai le malolosi fo i o mātua e o i ta alonga whaitupe, pe o pinko. A vea i lea ma awala e lea o onga ai nei whanau. E matautia la lea vaenga e pe ona mole mawina e saipani whaaftai mo le whinangalo. Whelo i mai mafta mai e Marie Alosio ma lo so i fua Marie ma lo fo i whaaftai le whaatasi mai whaaftai le whelo i mai ia i fo il Manuia o le atua i lava singa umolo whengai ma oil ma fine le ni vai aso. Whaatasi mai le fionga le suafa le fionga a pei tau ili alor fa ma lo si lo to fas voina ma le alo fai vai le ni aso
sa o lele le utanga i le whaasoa i nei fwy swinga o le whatu ainga tausi ma swinga i le nei vai tau. E le whaatasinga masani sa whaatino e ainga manu i sa mua na mua. Ua sea o na toi whaatino i nei aso. O le sauninga fo i lea o le au winga ula. Mo se matai ia po o le masalo o le suinga ula. Lea sa whaatino i lunga o tia po tunga mau. E masani o na whaatino pe a atoa li o le masina. Po le atoa o le tausanga. Pe sa whai ma mawhitanga whale ainga whaataua i nai nā mai tau. Ai ua le toi wa ai nei aso. Pe o lea ua pe e lata. I ai le talanga maa. E pe o na whaatino e tele o ainga i nei taimi. Matango fie la le tūlanga lea. Ia, masano o le ingoa lea o le Sauniga a pei o le awinga ula. Moro tui, whafteitele a moro i le whatasi mai. Ia, o le finangalo Helen alo ununga ono, ta ilea lofa na mātua e lanto whanau. Ta lofa u whasilisili mātua tupe o i loo masano i loo o langa o nei tamaiti. Te talo pea mo nai la ia mātua. E ave i aile poto mo le ata mai awa le racing o lanto whanau i awana te tau. Malo, matango fie finangalo. Isi tatou anga i mua la ia tatou tala fou. Pela o le na, o wha unga ia onga o le vaitaua le nei. I le system ai a wha Britania e pe una ia ia tatou a onga i Samoa. Amerika nei e pe una a watu pea inisi o tatou porkalame. Ia, o le vaitaua o le tau mawhanawhana. O le tausanga e tele na whatino e na ia lantou wha unga. Mai lama i a onga whateitai. Se i ho o lama i universite. Ia ai peila o le tātou tunu o le vaitau le nei o le whai unga o le tausanga e pe o na iei la le whai unga nā mālua. Ia e tēnā ne whai o nisi o a onga ai kālesia e pe o na mōna mawina e le nei aso. O le isia tātou tala mai le tātou tunu ia ua maua i lunga o le wafu i uka i o loa wha momoli. Se wha momoli o se awhiwhi tumu i marijuana. Ia wha pea o le wha momoli e awina atu i Amerika nei. Ia, o le nāla ua loka i nai se ali i limas fulu ma le fitu tausanga. Pea ona tā ua mai. Ia ai e lo tā ua mai lona suafa. Le o i loa foi po o aile senda o le wha momoli. Ia, ai o tūlanga wha penai te tau au na Lotu se sa ili i ai. Awai i o tele e te tau au na wha sa ina i le whea mea ina i wā o malo. Se vanga nai la wa amini a wala wha soltula fono e le iloa. E peta i ane o lea e alu i lunga o wala o wha momoli. O na winga lanta pena le lei a le meli ina atu i nei Amerika. Ia a le la ua ua maua mai Samoa wha soltula fono le au ina atu o le wha momoli lea. E le tau fo la ona ma le sa ilia Samoa i tūlanga whapea. Leanga o le ua maua ia tūlanga o whaamomoli whaasoltula fono whapea. E tawala ona matua i tu lo loto le le sa ili. A lo tātua tunu ui vaenga ia. E sa ili mai inei po aina awala atuai. Ia ona whailea ona whailea ona whaatino ia wala whaatula fono e ono whaasalaina ai i la tau o loo fia
whia ia fuala au whasaina e le wāo atunu. O tūlanga lana, ia wa le pi fōlinga mai, e ili kaka kele ai, ia kangaka orange ia kongu i le whaofi whaasol kula fongo mai o mea whaasol tula fono ia pe o pautama fuala au whasaina mai tua atu o latu poros. E matua i so i nā ma le whatangaina i le ni atunu. Ia peila o lea e whale ango i le tapena ina le leo a latu sā e so e ina ai ma ia ni me avi nātu mai tu tonu i ne ianga i whafo. Tūlanga lana e te tau fo i lao na awane i whaamatatasi i ele tilo ina ne i popula le vaai i me sau mai whafoanga i tu tonu. Ia ai e whapena fo i lala lātou sila i mea luatu i tu tonu anga i whafo. A wai ono whasalaina i tula fono whaamao malo i le whiawea ingo me whasaina. E le taula ona pui titi le vaai o mata o le tula fono ma le usu e Samoa i le tūlanga lea. Le anga a whapengata iai i e le isi la sanga e o iai. Ia e whaipea lau pea e oa ina le maua. Whaftai o le ua i Samoa le K9 le tua inga leo lea. E mawhai e ono lātou songi tia. Me le mawhai ona songi tia ina e isu o tangata. Ia maau ia ili sa ili ali tangata. Whaftai la o le ua i lea tunu. Lea la umafua e ona maua le vaenga. Ai a whapea la e na o le maua. Ia whaasala le tangata lea e receivinga ia le mea lofa le i Samoa. Ai le ano mai la i tua o le awala tu tonu o le ia o lona winga. E le o se la sanga e fua fo i le alualu mamau ma e le o se la sanga e lo loto ia se tapenanga o alatu susuenga. E tawala ona ua e pea ona amatu se tala wha malulua tu fo i nei pa o papa wha fonga anga. E le tawala ona pui titi le wa aia a Samoa i li tūlea. Taun matua i ke mai fonga le iai ma wha pupu te tele mai iai le wa ai. Ma ati, ma nino, ma atamai le wa ai ma iai tūlanga ia. Finangalo ia e sa o le ia fia. Ia o e le mai lofo e Tatou po le ale mafuanga o le ave mamao ia mea. Ia ai o lai tele i Samoa o le fo ina na maua talwai nei le whaafe la au maruana wala lata ina sele. Ai e pei o ia i le o ngā i le pito lea o lo Tatou atunu i Samoa. E pei au i le fioanga lea. O le ale Taua le ingo le fioanga. Ai pei o tua atu i le tausanga umawai. I le vai tau whae ala le nei o wae na maua le masina le te atu nei o November. Ai o November fo i le tausanga lua fes mo le hiwa. Na maua i fo ai i o ngā ele ia o le motu o upodu. Se whatoanga e whaapea o se whatoanga pito i tele lea i tonu maruana. O se whatoanga maruana pito i tele lea i tonu o le Vas Pasifika. Ua maua e o swainga leo. O le tausanga umawai na maua i la au se fulu wafe. Se fulu wafe la au maruana na maua i tua lava i tua maota o le afioanga lea. E whapea le whaamtalanga e ova male tolus fulu maila iuta i le tonga vau. Mai le mea ngata i whaatoanga le nu. O le winga o le tolus fulu maila lea e le mai tai lea ai. Ai o le tolus fulu maila nga iuta i le vau maua. Mai le mea ngata i whaatoanga a le fioanga. Ia o nā nga i fo ile o inala lena maua mai le se fulu afe la au maruana i le tausanga umawai.
A le fo ila o to e maua i ai le isi whatoanga ia e whaafe la au maruana ua maua i ai. E moni ai la fia. O le asanga matu mamao ai nei atunu a o lai e tele i Samoa. Ia e le mai loa i ai vaenga ia e sa o ai le fesilia fia. O le finangalo Marie alo sio. Ia whaftai sai pani i le lango mai fo i se vai inga o le Tatou porkalame. E pe ona amatu e se manatu. I te tau ona wha maati le vai a le ofisa o le tiute. Ia wha pe fo i le ofisa o leo o le Tatou tunu. Ia matu wane i le ofisa o le vai fafo. Ia e te pena ina mea ia. Maria Alsuia o Alosia maron finangalo o talitonu e te tau lava o na maua i masini USA le na wha momoli. Ai pe wha pe fea o na sao atu le na wha momoli i Samoa. Io e moni le lei. O se wha anuanoanga le na. Le anga o le a tātou te mai tau. Ma o tātou wha Manuia. Le lei o le tapenanga Amerika i lana vaenga o le security. Mo me e sau te tonu. Ai pe wha pe i lava o na o lantou le maua le me a mi fafo. Io o le tūlanga le na e te tau la o na e pe o na mafua o na se manatu e te tau ia Samoa o lantou su ea mai le mele. Pe i tau i lili o le winga ula. Po ua o i le taimi o le whai le sa whai o le suafa o se ainga ina ua atoa le tausanga, atoa li o le masina. E whaasino i eile upu masani le atunu o le ui o le ula. Whato a whaatino le vaenga, pe a atoa le tausanga, atoa le masina. Ui ngā ula. O le ui ngā ula. Whaaftai pei, e moni le leia le tūlanga lea. O le isi lea tū, ma le isi lea anga lea tunu e meise o ainga. Sa tele na poto ai. Na o whaalongo i ai pei, i yaso o mamai. E le whaatinonga o le mele, whaatino i lunga o le tia, le tunga mau. E whaapea la le tala na o whaalongo i ai. I le ui ngā ula se isi fo i o ainga i taula lata i aila. E se i whaalongona e o i fo i loto o tangata. O lona winga, o le whaamtalanga o le nāmea, e pe ua uru fia e a nganga o le vavau. O a nganga la o le vavau. O mauli o tua a o le ainga ua tau whawhai tia. E pi whapena, whai mai le tala le sia li matua o lo mātou ainga. Mi pi e whawhewhe kangaka. Ai a te auraia. Nau ta mamo o a se i o ta maai le fo i Sauniga. Le anga e masani o na au whaaleoa ma o tau tala i le upu lea o a nganga o le vavau. E le aise se le o i fo i aise anga se langona fefe. Le anga a ta uloa nganga o le vavau. O a nganga o e o feoti. O e o lewa o na mali liu. Ua le o toe iai le nganga o le tua e o lai. Ai a vaia la o toe o mai ia nganga ia. E le ta ua la o se nganga le le. O le nganga o le te moni po le te volo. Po le aitu. Ai a urufia la i se langona whapea stangata. E le whapea ua urufia ina ia mai ai. Ai i le whatino ina la o le Sauniga lea, ma le tū lea ma le anga alu tātou tinu. Ia pea o na saafi e i ta fia wha ai e ai. Ta te fia whaalongo ina pe whape i le urufia o taitai. E ui ai la ina lia ia tino ma manatu. Ai te tau na whaaloalo i ai. Ave este tātou whaaloalo. Leanga e le o e saona o mai ka mai. E le saona o mai
ia nganga i o tamama tina o se au ainga. Ele fe au la e mai. Ai au la ona fiso ta ile lei ma manatu o e o ola. Ai me se la pe au tātou whaaya ea ma avela tātou whaatahuaina o le tū ma le anga le whaatino. A fe mala mai la i le siu manga o le mele tupu. Ona le fefele. Ai langona le whaangai e tia. Ina ua au mai ma i tātou a nganga o le vavau, o au ngā tamā, o au ngā tina, o le au ainga. I le tūlanga ma le Sauniga le whatino. E aua ina whapea mai fo ina e ni isi tā ofi e te nai ma awa onga whakerisiano i ona pōnei. Ai ao tātou manatu fo i tala o le tuspaia. A tonua e langolangoina e se mau o le tuspaia ia fo i tū mai anga. Leanga ia se fisota inga o mea ia ma mauli o tātou ia e ola i ona pōnei. Ia. O le whinangalo o Saipani i loa le leima malama ia o hana le vaenga le nā i le whaatoanga maruana o lona teile. Malo Saipani. O le whinangalo fia fe lona winga o le lua fisuru iwa na maua mua ai whaatoanga maruana. O te ofola pe a whai na ngata ai le lua fisuru iwa le suenga a leo. Ta umai ai na whaatali leo se i maa tutua la au maruana whaato ato o so whailea. Ia. O le tala mai sa moa fia. E whaapea e le i loa e leo. Na ngata ai le lua fesfuru iwa i le tongala au tele na e se furu a whela au na mawai. Ia o na ngata whaiale pe o na e Omai le i vaenga mua o lo whinangalo. Na ngata i whaiale i nā. Ai pe o le fisosoa ni mai a le nuu longo i lo fiso leo. O le foi uko i elisi me uka ali i leo. O le foi uko e langa ia foi e le au ngā lulue maluana i e utai le vau. E le leila lo ko ue vai. O le tala ma le lipoti mai e le fionga. Na mafuai ona whaalanga i leo. E whapela o leo swainga mua. E le itapena le leo. E ui aina e le i aise whaalabe na ali mai ai. E le i fo isi soi fua na mau wai. Ai e iai ala au malolosi e le whaatanga ina i tonu o le atunu na maua mai ai so enga le nā. Lua fisun mariwa. Ai ina utoi li potia mai lua la e le fioanga. O le foi utoi ngalue ina uta i le vau maoa ma le vau matua o le fioanga. O le ala na o tāpina pena i lua la na ia leo. Mo nisi wha upunga na amti ia leo. I la au malolosi atu. Ia masalo taipei o le o whankavili e kako ki vai i atau militeli. M16 matu ai ngā whana malolosi whapena. Le anga ua iei le au penga whapena li mamalu o le malo i Samoa. Ia. O tūlanga lana. Ia ai e le aise la au malosi na maua i le os whainga le maua i le au whainga le whaafe maruana. E le aise la au malosi na maua i na o la au ua lata i le taimi e matua ma sele ai. Ia o tūlanga na e pi ona li potia mai.
O le isi la tala whaanoa e pe o na moli me taua. O le au fai pisinisi under age lea o loo ali mai pea i le taulanga i pia. O lona winga la e le manatu atu iai. A fai o loo a o onga ni tamiti. Lona winga na le tu ua o le a onga e se vai tau o le i se teimi po o le te o le lua. Mapu atu i ainga. Faisina wha maaro singa i se mea ai. O na amata lo leo na malanga i le taulanga e wha tino ala to pisinisia. O le wa ai atu le na i ai fua i le wha pēr mai o le lipoti. E o lamba i le vai luanga o le pō mau. O lo o whioa i pēr nei whai pisinisi la iti i le taulanga e wha tau ala to. Ia pēla o nai o loa na e pe on wha malau mai. Whatever, e le o se mea fau le mea. E pe o le te mua. Sa mawe o i a inga ia tamaiti. Pau a le au whai pisinisi la iti sa o tawa aita ita ia i nao na po a o ia i le atunu. E wheo a i le leva leo le afiafi. O le au whatau ula. E tele ala i luma fale o whalten malo po wharkalapu. Ia le ala o tawa ai atu i le pote mai lo tātua tunu. Ia whatasi e māta o lo i lunga o le Facebook. E pasi solo, e kami solo i vaita amale nei whanau. O le tūlanga lai whanono ai e pe on saunua ma moli me saipani. Ona o lai pinko ia po le tamā, po le tina. A le wheo hai solo ia tamaiti manga ala ese. O lo na winga o le taudia o le atupe, a vele au pinko. E se lale e le langona so te whaanono ia. Na o le ino ma le oso mai o le ita le me whaalanguina i tūlanga whapea. Leanga e leo se teu ngā tupele lei la lea e whaasau ai le tamititi ma popula i le po Atua. Wai e leo se pisinisi i ele mana tue ola lea i tu ai ngā pisinisi. Leanga o lai sau mai i le ave o le whanau la iti ina ia tupu le alofa i le tangata o lo tiltilo atu le tamititi le kami solo i waita avale o taila vez ta avale ave sea ilo na ola. O na whatau lea ti ngā lava o na o lai mamatalinga o lea tangata i le o mangeso maane o le whafonga anga le atu. Ale a whatau a le nei a fifi mea viltalinga. Ona o le wa ai le. Ia. Ai umane o le whaatau ngā mea viltalinga le ai momo e po wheo whai o le pinko ko i ai le. Ia se whai anea i ai lo whina ngalo. Le whai la ua le potia mai. Ua le vanta o tol tūla whono. Ai se hau whai angai na whai sei unga. Leanga le hau te mana tuaina le tali ai le pale mia. E whesilinga ma tala fo ina i lesi fono na tau awhia. E wako e manga kui i whanau ia le o niaonga e whamai ia i le leifo i amatai ona whata i le ola whai pisinisi o le tamititi o la ititi. Si whafonga i kali ku la fua i whapini. A whaila ua lewa o na whail tūla whono a ele o i longa le lei o na ta oto mai se me whaamaro sia il tūla whono lea. Whaia ne ae oe lau whaafonga anga malau tangai i ai e tūlanga. Ua na o le ti ngā whi o talinga i tau mai o ia kula whongo, o ia kula whongo, o ia kula whongo. A ele o ia se whaamalo singa e whaamalo si ai le tūla whono.
ua se taitalinga vo le ka mai o le ofisa o leo. E pi pau leo le mea o lo fio ai ma leo e lanto o sfainga ia nga o lako whankavili e manako skafunga pingi skafungi angi alapi. Ia wale mai loa po ane ianga e whaiangi leo. Ioi. Whawhiloa ia tūlanga whaalolo i le whatasi mai o le tō whini apa pa loa Mary Collins. Ma loso i fwasis o whaifwisi lewa e. Le toi whiloa i tātou. Ia whaftai o lewa mau mai loa wanoa. Ia. Le fwoi wai whawhiloa i mai le au unanga. Ia whaftai. Silo nai maa ulunga le soifua Manuia ma le au ino le masina i lo soifua ma sua. Ia Manuia whaiva le nei aso lo tele atu ia sua ma o le tofin whaftai. Pila lo keni la meta malo pila. Whaftai tele la mai whatasi mai. O lo whaali whapea mai whina ngalo pila. O te tau ona whaasala mātua ia e tutuli lato whanau e whatau o loa. Ai le tūlei i le aonga. O le tūlanga tōnu ana pila e te tau ona whai e pe ona au tautalai. Whaamalosi a whai ua whai le tūla whano. Whai se ngai o inga ina i whaamalosia le tūla whano lea. O lea la le tūma leanga e whaamalosia le tūla whano lea. Whaasala mākua. Whaasala mātua i le whai o la ute ma la. Ia ma le nei ala excuse sili ona nā mō sua vane le whaafonga anga sa moa. E whaapea e le tau liana o loa pe alu ia e whaatau. Ai sili tutuli o lana whanau e oe. O le isi lea vaenga ua mafuai le sanga tupu pea o le sawa ina o whanau teine laiti. Ona o le manatu la lea. Ai a whaifoi o le toa inga pisinisi lea ua fuafua ina e le matua e ola ai le whanau ma le ainga. E le lei le toi mafau lo loto pe o se pisinisi e vabe ai o na maua se fale mautu mani mea lei mea o ngā le ainga. Se pisinisi e iloa e mawhai o na ngawhatia ai le tangotā o onga le whanau. Ai whaftai pila o le tūlanga tōnu ale nā. Tūlanga tōnu ana e tau na whaatino o le tūla whono lea. Awe mā kua whaasala. E le tau fo lao na tūla fo ina whainga nuu. Ai maise e muli o i le vai tele o le pūlenga mamalu ali mwhai pūle. Ai o le ase va ai ale matai o lo tausia le ainga lea. O isi nā vaenga te tau ona a mata mai ai le a fo le whaalau le leia o le ala le uanga o ai i. Matala i ai le sao po le matai o le ainga le o tausia le ainga. O mea ia tau nāu i ai lana va ai ina ia awane i tau le angaina tangata maona tino maona anu. Ia awane i sawa ina o na tino mauna anu i ala. Ai, o tūlanga nai te tau au na tapena lele i ai i ale sila le atunu. A whai ua lape ma vai i ai le va ai ale whainga malo o lo tūlai mai nei. O lo i nā le whautanga ma le tofa mau. O te tauna i se swinga. O te tauna i se la veai mō le atunu. Ia tūlanga o lo. Ali mai pēa. Fia whiang iai. Ke le vau e fuki e vili ai kalinga. Ai o ngei. Ia. I oi. I le maua ia. Ia mea vil talinga na iu Tatou. Tamā mātutua i lasu. O le kuise. O le lau o le vavai. Ia. Ke manga kualis ko ingo le makongu. Ia. E vili lor kalinga. Ia wai. E pi e makenga fo i lea vāni o le whafonga. E whapenge ia. Hello. Hello. Ia. Hello.
E pe o le faisan telefon. I le manga ia foi o le whanongolongo le. Ia te ai ale mangeso. Ia na te ia le ua maua ia upu fo i e pi o ia o kalango fo ko inga ia Elsa Peka. Ia wala vilu talinga. E wapen. E pi o le maalie o le whaanongolongo le toi ina i le matena tena o lona talinga i le vili inga i le kuise po le lauwa vai. Hello, hello. Ia na mawai ale o le ngao singako. Ia na fu karango ko inga ia Elsa Peka. Ai o mea na sa masani tatou i ona po o mawai. Ia, ai whaafitai. Whaatalo whaatu ia ruta tawane. O lo o mawhita mai. Ia le fo i laua. Atonu te pena mai e le tatou IT. Danny? Did you find that? Okay, whaafitai. Ia, o lo o whaalia pēa ia whinangalo fo i o tātou au mafuta i fo i tūlanga. Ai malo, whaafitai. Ia, ma vai foi le ni teimi o le ua tūla mai le tātou teimi 2 minute te ai nei le tūla fitu. Ia, e le pesele nei pe o le tāna sangaina le tamata i a ruta. O se mare whafonga. Christmas in the island. I said Christmas, Christmas,
Christmas in the island. I said Christmas, Christmas, Christmas in the island. Ia, tono le nā ua whaamuli ruta ia lo finangalo e tusai fo pesenga le sunga ia Regis Parker e pe on pese atu fo inisi o Vivi'i o Glisimasi pesenga e pe on e ini vai tau o le finangalo o le fionga le suafa tasila nei tu maanga mamalu o le atunu e te tau na toi whaatawa ina ai misi le tau o le whaatinoina o le suafa matai o se ainga ona o le matai e tau si ainga e ala mai whaamanuianga atua a ualanga mau i tia. Ai ua le toi whapenaanga a le tele o matai i ne vai tau. Ua whaata tope le whainga o sa whai. Ai whato a lua vai aso talu o na maliu le sao po o se suafa tau o se ainga. O le mafu anga fo i lea ua le manuia aia mio a le tele o matai i aso. Telefoi o nisi matai pe o na mori mawina le tango fia o le maluana ma isi fua la au fasaina. O le sao whaale a wa ulea mo le whasoa i le ni yaso. Manuia telefaiva ma au unanga. O le tūlanga lava i Samoa. Mama ta upolo a fia ai o tātou tangata ua mo o mia lama le swinga o se whainga malo. Ma toe au kalu kongu mo le manuia o tātou tangata. Tātou tālia lupe o maunu mo le wha moe le tau sanga fau i le palota. Alo whātu mo oe. Ea. Whawheloa ea tu le whatasima ia siauni ta alo. O lo whape mai, o le mana onga le nā o le malo ia mā titiva o na whaingo fie lea o na whaingo fia lea o le tofio e sau. Awa foi na o le tūrisi a o aso ia o le popo ma whatoanga. Mā tango fia le finangalo sia uni. Ua le lei. O le a watu e se manatu whale atua o le saafia le whai oa pe a mai a tu le vaenga lea. E le whaasala e se lo manatu pei. E ua mamoli mai to wha te pa au. Fionga le suafa. E le anga e se le mamai o loto i tū manga le anga al tatu atunu. E pei ua sea to e whaatino lea anga nu tā ua alo tātou tunu pei. No le manatu fo i lea ia teleni sua whai ona o le tupe. O le kamalea ua whaaseina le tele o manatu o sua whasao a inga i ona ponei. Aisea, ina ua usu ngafa le tupe. E pia ona silafia ma o tātou malamalama iai. E le se mea leanga le mea o le tupe. Ai alana leanga le tupe o i tātou lava. Ai le tawaona o tātou tauleanga ina le tupe. E te tawaona matua i pa uale ma mafa o le tuuai i le loto o le tangata lava ia. O sungafa le tu ina nau ma le fia fai tupe o le sao a inga iona ponei. Se atua. O le mafu anga voni nao le lalata i le tai se lau suafa sao a inga ua fai. E toi nane na nea lai fia le Sauniga lea. E se le mamalu o le Sauniga le pēr na mai e pei. O le ui ngā ula. Io e. Ia. E pei la o na moli mau pei. Ile whaatino ina o le anga nuu lea. E whai lunga o le tunga mau. O e sa umia le suafa sao ainga. Ai
o la ufa alongo iai, o tele iwa ai iai. Na o le fionga le suafa. Manisi o la umatutua e maiso la tau lima matua vo ile va pe saole mele. Ai e na utala na ufa alongo iai. E se le tāua li au tatino ma o tamo mo'o ka fia va ai i le whatino ino tū manga o le ni Sauniga. Anga i se le mamai o le anga nuu i la ta whaalongo. A ta li ala i le li aina i o ta sola i e lafi maseiku. Le i e li au tatino i le whaanga e tia i le so tai mai o mauli ia. E ave alunga ai manatu e whataua ai langa. E mau e nei aso e pe ona sa afi fo i le fionga le suafa. E te tau na toi fo i ai. A toi fo i la i ai langa nu. Ona umalo leo le asosi i le tupe. Ina i tele ni suafa e whatino ma whauru fale li sao whainga al whainganu. Ona tā ua lea o le toi whaimamaru le tūre maranga. Ona le toi maua lea o le tūlanga lea pe ona maua yaso nei. E pe ua whaatonu atu i lalo i alunga. A wā pe o le tūna maleanga o le eu te mana tua ia uia a wā e oa i loa inga. O le ua pe ua taupule mai e le tupulanga whā. I le tupena ino se reunion. Ia. Ai malolorunga. Ia po le tupulanga tolu fo. Tupena mai le lau vanga i e lalo. Ai langolango i e runga. O le isia vanga ia se i watupea ia. Ina ne i misia te au se whina ngalo ona e tāua tele te au tō whenangalo. Le anga e mafua ona ua ngā wai o tō whenangalo e te tala lau tō tau i te mau. Whasoa mai le tō whaa ma le wha tau tanga. Ia, o le whenangalo papaloloa e pe ona wha pe mai. Ua moni le manatu le e te tau ona wha sala mātua ma le nuu. E o mai ai nei whanawiti. I lo tau matua atu. I lo salo le i lau tau mātau atu. I lo tau mātau atu i mea ia. E whaatau e nai whanau. O mea nā asainga. O lo o whaia la tō pisinisi i porokiko whare o loa i le town. I le temina mai ai sa mo i le tausanga ua tea. Sa ova ai ai ta maiti nei e tumu i tafa o styles asaina. Ona ta apelea ua tofu ma ta mai ato ofi. Nā e tumu i mea nā e o ta mai te whatau. A tono o le isi le nā vaenga. Ai leanga e pi o na mole mawina e le matanga luenga o lo o whaafoina mea ia. Ai ana o ia whaururunga le matanga luenga le i mātua o ta maiti e le taulanga. Ai o le tali le nā le tinana avane. Na ave ane i le susuenga le matanga luenga. E le taulia a la tu o loa pe au e. Ia ai ai fo ia wala saina o lo ave a inga ia o loa. Ai o le ala ua mole mawina e se tasi fo isai le atu no ul tūranga lea. Ia vāne ar whaafonga anga le atu ta ino i noi nei saina. Iyo e. Ia. O tau le maua wini manatu pe o te tonga e tūranga nai. E la se tātu se tātu pese le to vai fo i ia le ni vai ngā le tātu porkalame. Danny, you ready for another song, please? Yeah.
lea ua lua sifuru ma le tasi minute te ainile tulai fitu i le neia fiafi o le asonga fua i le whaangasolonga o le porkalame o le saafi le whai oa i lalo le te inga le si ufonga o le tai o fau malana au unanga ua o Samoa i le aso ma le aso. O le isi lea ta ua ma lea o ngā o whātunga ma pesenga. E vave matafi e se atuai ni whaalongona whaale manuia ua tūlai mai fo i manatu. Ia. Atonu o le fo i la ua whaamlia ina e le whaafonga anga ia le fionga e asurua o Papalolo Mary Collins le tusai o le Vivi'i o sio na fio anga e pe ona whaafonga mai ai il whaafifianga le na mai le puni alama. Le fo i la ua toe te talo mai i nisi fo i o pesenga taina atu fo i mo le nei vaenga o le tatu o unanga o la whapena ana whai Papaloa o te pena mai e dani mo le pese fo in talo sanga ina. Ai a o tatu iai pēr la i le nei mata upolo whaatalital noina le saafi o le whai oa. I le pule ina mai fafo o tutonu. O le vaai atuala iai i nei ona po ua te le al swinga ue eile whaangasolonga fo i o Samoa ma lona si manga o lo iai i tū manga e mamalu ai le wha Samoa. O le fina ngalo Helen o lo whape mai le fesili. E le eise por kalamea le malo e halpi nei mātua. E te tau fo e ona wha malo sia tamaiti a onga. A wale fiu tau nai nā tamaiti. I oe. O tūlanga nai pi o le e whape i e o talangona pe a pe a on o tautala i o tinga fuitalinga i le talau so o mai o nei tula fono. Vane le whaafonga anga Samoa. O pe o se upu e tautū i ai nei tangata o le tulafono, o le tulafono, o le tulafono. Ona taatia leo tulafono au ngā pe a whai wala tō pasia e te tau na ave e la tō whaamamafa. Ai pe walo alo mai e whatino tulafono na whaulava ono i la tau. O isia vaenga o tulafono e te tauna e le ngata ina fisosoani mo matua. E a fiso foi whasala. O le fisosoani lai matua e te tauna whaini por kalame matua ne. Ma ia a ngai e vaaini tangat ni e fautuaina. Tal noa. Fe whaalia i manatu. Awa o le mea lawa e lawa lunga aila i le vaai atu i matua ia. O wha mua le mea paie. E le fia e ngalue ina ia ni ati na e whaasau ina mai ai alo ma whanau. Ma ia tua le lei ai. Ia o tūranga la ia. E le ngata la ina ia maua le loto ma losi ma le whiriwhiri ngā i mātua. Ia maua fo i lava noa e o aina i tamaiti le aonga. Le anga o te mana tua le leo se tala e fatu e so e foina. Leo se tala whaia e lau tala. E ave ise tu pe whaaleanga e le tai o le atunu o le iei. Le anga na lo tea fo i fono al parlemene o faisi leva. Tūlanga lea. Ai sau le tali. E le lei fo i e whatai tai ai le ola fai pisinisi o le tamititi au la ititi. Ia matua ane a vea matangata mamā fawhawina ina ia whaalau tele lan pisinisi wailoa.
Se vai ai manatu so na fai. Na fai leo le tūla whono. Nga peila e fia e tau mai o laua iei tūla whono. Ai, e whawheo na enforce. O le ale mea o le whatau ai. Ina ia maua i se la vea ina o nei mea. Ai, whawhtai mo whinangalo e peo na whaalia. Ai, e ale manatu e leo misi ale whaalongolongo mai ala uri ia i porkalame nei whai. Ia, e ona o le whaalongo i la tōwhoi o whaamaa aina loto o wheu kalinga e whaalongo i ni nai motunga awha e talatalono a i whapenei. Ua manatuane a i la tō ua maa ua lungane lo lanto silafia i lunga i le ao ma le vani monimo. I le te tau na au atu le pule tua i le pule ao. I le te tau na pule atu i whawha la tō pule nga so ona whaila e whai tonu. Ola le taime whatala noa ina i ni mta upuonga onga ma le maa ale whapene i a whaina e le soifua. Ia fia whamarau mai ala tō tūla whono o la ua iai. A fia whatinoi. Ua nā o le ti ngā o le whaalongo atu iai. O le mea moni ale nā e peo nā mai o tō whinangalo. Tatou se e mai la e le tatou perkalai me le sa afi o le whai o ai tū maanga o le toi tonu i nei o na pou. Nā so tō whinangalo i whaalawe fo i e ta pena i nei aso. Ia mai se whata inga o whai poiponga. Ia na mai lo leo le excuse po le mea ua alo i ai mātua. Ia, o le tonu a lau whai e tamaiti. Ai ai se me whale tonu. O le alo whanga le nae alo i ai. O tamaiti fo i nei ona po. Ua mumusu e whanau tele ia talanga o mea ia. Ua pe ua fia e longo na o lanto wou. A to tonu lao le li o au a inga i tūna lua. E lea i e misi a koa. A maua mai la le whaalongo a nisi o le au a inga i nisi tū o le atunu. Ia po nisi fo o le o i whafo mai o le atunu. Ia o pae maasani e se kou leanga la mea le ka ua mai whai poiponga se okei. Excuse ia le o langona ia sonei. Ia malili e ia o mea anga whai e kamaiki o pule ala kou e pawane mena ale i oi atuai. Le aso tō whinangalo i atūlanga. Ia, e whaatalo whaatu le whaatasi mai o sunga ia tamu wai sangote. Ia le whai laua whailo i mai ma moli mai le whaamalo. Ia, e whaapena whise langona a tamu. Whaaftai tele la mai lo whaatasi mai. Ia e Manuia le alo atu fo i fuanga whaai ui o le nei aso. Manuia tele ia le whaai ungo le aso e tena ne o le nei vai aso i whiau matiu te o whianga iai. O fia whianga iai, o le to tele a isi mātua, e le fia whaalongo, ai whaalongo atu le malo matangata o le atunu. Ia, malo whaaftai fia. O le tali o le whawhita au di Samoa, o le ngā luenga e mo mia ne whawhau whaatasi e ona ave te tele uma, a inga nuu e kalesia ma le whainga malo, e sea. Awa fo iwa malepe uma vaenga nei, a e lava pūlenga whaamatai inu, oti uma vaenga, pei o le aumanga, le awaluma makomiti, o vale whaanga o vale whanga e le vai niu o le kalisia matangata anu. O lape le malo i tūla whono malona whawhaina. Ai o me sili o na leanga i Samoa, mare mata upule nei whanau. E le o iai se komisi whapitoa e tua iai whanau ina ua lape le pūlenga anu. Ma tua, ma e kalisia. Le la u whime mea
ai nai whanau, malama ti ai lo lātu ola, male manuia lau tele. Ioi. Ole wa ai atu fo ile nā i pe o na watu ai se vai inga ili teimu mawai lau fionga le suafa. Leanga le te tau ao na tu faua tai o au a inga. Pe a whaia o i aise vaenga o le a inga o lo o filo ai tutonu o nei whawhitauli. Ai o le mātau atu le nā pe o na sauno pei. Ua whaapulsala lau solo a pe o lea upu. Vai ane lau tō whaafonga sa moa. Ua pe na o le whaamoa mo tali o ni tūla whono. Ua pe na o na whaatino fo i lea o lo o mamafa i ele vai. A le mea moni a ele ai. Ua tuli ale manuia o le tangata ia. A fo i ele alo fo i se manatu i le ngā luenga e kalesia e pi e tau mamau i e manatu o nisi so e fo ina le ai e le anga e mili ulo upo ona le langona mai fo i le o se leo i nei a whapela e mana o e mai wala tō leo i nei mautangi atu nei tau fo langa na utangi e o se leo i nei le tau fo lao na whatawhtawhaane a upo e whai ngā luenga e kalesia. Ua mamai atuanga o tamana mamalu e meneu e kalesia. O le me moni le na. E pise i ua polkiki uma mea uma. Ma ua o whae tono le kalesia i tu. Mai anga. Ona le lau tele i lole o lanto wa ai anga i tūlanga whapea. Langa i ele me vole le ua. O pi e mātau po ngā whea o lo le leile tawhe mai e o le sosia ma whamanuianga o ngā ruenga. Ai whatotua na i a i la tau fole le pi e tu motu mai le sau o le sosia le. Tu anela i whaaurulunga o malo. Ia o toi whea ngai ia la tau mā la tau saunuanga i teimi o mamai. Ale me moni ale tau na iai. Te tau ao na wa ai to toa. Sila manino le atunu. I poponga ia wei le atunu. Ioi. A manatu whala ia i whātunga fau au whai pese i nei aso. O tangi ale ele. Tangi le ele. Ua vetia le umefe. Ia. E whawhea lao na o na whapea mai e aona a pele ina e le langi mea. Pe a whai e. O langona ia o whatunga ma langona o e o lo tusi whatunga. Se le tāua. A langona na o le au whatu pese. E te tauna. Toi tino mai nei te. Whawhela na tino mai. To ale wa ai. To ale wa ai. Sila mamau. Ina ia iai se swinga, ia iai se tūla i mai la vea i Samoa. Ma whai ona toi wha mau popoa mea ia. Ainga, nuu, e tu malo, e kalesia. Le isi atu Malaysianga e mamae pe le whaalongo i taimi umawai. O le whonoa leo malae tō fio leo tunu. Mai isi tō whā, se whautautanga i whono ia. Leanga a whesilingia, o ala malai whono tō fia i o leo tunu. Tū muampule.
Sa ili la po fei ai malai fono ia. Leisi fesili ai se ae fono ai. Ina wali ali mento tunga i tu tonu a fioanga o li tu malo. I tu tonu a fioanga o lo li o le oina e tu mua mapule. Na taulangi tu mua mapule o ye se la konga ruenga o whainui kaimi. Nothing. E sili la pe asui nisi upu. Nga wha maa ke e ai ma sisi kau awa ia. E le ise ngā ruenga o whai. E wha pēa o le whono lea. E se a whono. Io. Se i vanga nālawa. Ua la pela pēa me i tu tonu o malai whono te tasi ono whianga. O le tumalo. E le wha pēa voi lai tuli. E le au usu whono. E inga se ia. Ko put whaare lawe le malai whono. Ko put whaare. Ana watu whaatasi lea. E le ai. O le va ai ma le sila ta maa o le atunu o mawai. E lu tia loa se malai whono. Whono le malai tofia. Asongi, o le ai. Aisea, langa wahau mai le pule fafo le pule tonu. Le ua whaatonu atu i lalo lunga. O whea lae mau popo ai, ma tonu ai whaapunga le ua pule atu i lalo lunga. Ua le ai se pule whaasa moa o ia ilanga, le ua pule atu lalo i maa lo whakem kalasi. Na matuloro le pule whaapale mene le tau mia i le pule whaasa moa. E toi na nea la tu mua mpule, i tu au malaka ua, whea o iei kama ainga. Le ai. Ua nao se opua e tau ina whaia ne ai. Ia. Le nā. A tu umai la i le loto i whale whaingo fie le o au ainga. O le upu le nā. Se o le mea ua maalilie i eita maiti. Ia, maalilie foi pēa whai wale longo atua leanga sa whapei na whaivala au lia ma. Ia. O le upu o le atunu. O le tangata ma lona tupuanga. O le tangata ma lona whaasinamanga. Awane misi ili matua le mele na. Leanga tusa po ua lafo ili whanau e ta pēna ni whainga tonu. Ai te tau au na whaapea atu le fesili al matua. O mai au lua fuanga i mea ia. Ia na whai atu fo i leo sina manatu ale au whai tonu i lunga. Au ole malosi le tufa au na po nei ma le tele vave o le atamai yaso nei e pule atu ai lalo lunga. Ai te tau au na whaapaleni. Leanga e ala foi na whapena whanau. O na ua tau mia me mana nao iai. I le sau alunga, ua mai a mea sa ola i le awhi se lau whasifuruanga i lalo i le luafe. Ai te tau foi lai lunga. O na ua nei misi la tova ai le mea le nā. E le te tau na lua e te pe lunga ia lalo. O na tau mia i foi leo mea olo. E hawa na whaamalia ina i tu o le fua. Awane i tau le si tu o le scale la sa meme mai runga le si. E fua i le pao. Te pia awanga le whaanga tama. Pā mauso, tama ma momoe. Ia i leanga i fo le tae le tauna e momoe. Ai te tau au na fua maali e. Te tau na tu na i moni au e pe o na upu. Ina, ia, maua, le nofo le lei. Le anga a whapena lo lao na ta pena atu i lalo. Misi a toa, ia le lau te lenga o me. Ia upula nai whai mai. Ia, ai ona e whapea ua e maukele mauangi a mangi a, o ngau koule fia a inga mai le, i se whautala i upu i o le a ali mai. E te tau ala, ona manino i ele vai. Ia. Whina ngalo papaloloa. Ua leo toi ai ni mamalu o Samoa ua ave ese uma ele ka maloa pia. Io e.
Ai awalani o tatou no fo ai papalo. O ni tatou no fo ai. A mana na o mawhina ngalo Samoa ina ia o tatou toi o ili mena iai. Tu sa la foi pele a to tole o iai. A ia na namu maia ni mea sa iai. O na va aile o tatou. Ili fai ngā whilwhilinga le la whenga i eila tunu uli tau sangfo. O na mawhai lea. O na toe nāne na nea. Ia le ngā rurue whaatasi o ainga. Nuu i tu malo. Male e kalisia. Male whai ngā malo whaatem kalasi. O na sa ili leo le ami o tonu. E ta ina e male file mu mea uma. E ta ina e male tonu mea uma. E wha malu malu iai. A o onga wha kerusiano. E lau tuai mea uma. Ina ua o tātou mātatau. Mālo lofa ilo tātou tua. Ia. O le wha pe maia le tamatai o losa. Ua tele le alofa. Pai vania toloa. E whaaftai e i lea masalo o lea tua. E whaaftai e i lea tua malo nā lofa mai i lana whanau. Ia. Danny? Is that song ready? Ia. Okay. E whaaftai. Ia, o le a mawai foi o le tātou mawhtanga i le teimi ua tātou tō ai tau nu ma iai o lea ua toi sifuru marfitu mi o na tā leo o le tūlai malu. Smai rarwha whonga le pesenen tār sanga ina losa. Malulu atu o peselene ina talu sanga ina e papaloloa. Ia, o lea a whaua watu. Smart whafu.
O le o tula mai le tātou temi to se fulu ma le lua minute tāle o le tula malu. Whawhelo e atu le ngang whaaloalo le whatas mai o le sunga le champini, ia talenga ia whata, ua whelo ai mai foi. So i fua lau le jump, ia, o le champini, ia le sunga ia whata, o le ua quarantine nei Saratoga, Brisbane, oi talo whai. Ma o le a fusi inai o le a fusi inai grandchildren pe a umale sfululu aso faftai le tu o tonu mai lau ile ele o nai a oporiki wa ave e pulenga a koloni alo sia ia sa mo le a alofia le fafitauli pe a uli atu le palota lus fululu sutasi io o ele ai o nai tangata na alu le tolerance system ai ia ona pise i o tulangana o lo fatino e vao malo tau na quarantine tangata o to ai tonu i leisia tunu ia ai o le mesilo nau fa o le teatro so ai Manuia tulanga uma o le a whenga iai whaftai le whatas mai o le isi whina ngalo o le whionga ia pei e pei o na lango mai e tātou mata upu le ne fiafi whaftai ai le tō whata tala mai i lau whionga le suafa o le whape mai le whionga ia pei o le tele o taimi o le mapu pea le whamanatu i o tātou tai mamatai ia whavae mapu le Samoa i lana whamatai a wao le onga atu tonu lea o le wha Samoa ma lana whamatai le whafoi ai whainga malo Samoa lana whainga malo wha upwhai lana wha msinonga ma lana wha whatu ainga tāro sia a o la vea lea miti i lea nama tau a le fast ma le isi vaenga wha upwhai o lo sauni atu e tau vaa mo se sa o lo tonga o Samoa ave ese nei whainga malo por kiki mai whafo ai ule pule lima o Samoa ma le wha Samoa o lana wha matai malo whaftai tā ua ia o vaenga ia mai moni lelei o le tūlanga fo nā whanau noa le vaai atu ia i le teimile nei ua tau mia lama le mamalu o tū ia maanga tātou e pūlenga malo mai whafo ua pei ua whaatonu ai e pūlenga ia le tū mamalu o Samoa a whailala vesili ai o le a whape i lao na toe se e Samoa i ana tūlanga e mamalu ai pe a whai ua malo le pule ina e pūlenga wha malo saem ia ai o le mea fo i mali ai le anga e le whapea ua o Atua pala langi ma la tu whainga malo ia ma PCI o tātou tangata ma le tātou whainga malo o na pūlea ia lea e pala langi se i o mai lea i nei o na pō o tali lea e pisa e pe o sili atu le leanga o le pūlea ina e o tātou atangata o tūlanga whamalo i nei o na pō e pe o leo koe kaum whaila ua li i e pūlea nei le malo e koe whafo i kākou i mea sai ai a vaaila i le pūlenga lea e pe o na iai i le te mio sea mani usila. Ma le vaai atu la i meo le a ori la atu tupu mai le lumanai i malo ia. E ui ai na ti ngā fo i ma whainga tā pūlenga sea mani ma a pise i o malo o le aela vea i tutonu o puleanga malo au whatasi. Ia ma olo iai fo i tutonu o le li o le malo o ilalo o le taupulenga Britania. Ai o le atunu la le tātou te popole ma whawhewhewhe iai o le ua whaipa anga iai tai o le tātou whainga malo. Ia. Le se atunu o e tali tonu i le atua. O le vainga pita sila nao na whanau noa iai. Pe a whai ai toi tūla i maila wali i e le tausang fau i tai le.
Le anga e fiu ai ufi le tamai moa. E pasi mai ale le or ka mai moa le mea lai ufi. O le tūlanga fo ila lea ia ina ne i o le mea moni a pei ma le whaafonga anga lea tunu. E le o e lai le wa ai a vaenga wha upwhai ia i le tūlanga lea. O le wha ila ua mauti noa i lau wha alongo ma lau mātau atu iai. O lo iai to tonu o le manifesto ma le anavatau a vaenga wha upwhai e lua ia. Ia tūlanga ia. Ia ai ona e leo ia te au se mālosi au te tala noa i tūlanga ia. Ona e le i whaatanga ina ia. Ia ai o tūlanga nai pe ona o avatuesina sosoani le whaafsili a pei. O le ia i tu tonu o le anavatau. Ai mise lava ia le vaenga whaupwhai al whaatutua i le tu sa mautas. Wala tu ta pena ai mea ia. Ia. La so i lola mar peselen tal sangaina e losa. Ia. O si mai lo i el whaafo.
lea ua tātonu le tūlai valu, whape mai papalolo Americaners. Another request, please. O iai le file mui popo ngā. Pai whetalainga. Okay. Ia. Atono le ua manino atu iai le vai a Danny. Ia. Au le a tapena fo imo se teime o iluma. O le fina ngalo sunga le champini a fata. O le poporenga tonu lava le jump ona e fai le faa fōlinga a le hero pipi wa le lava le manongi Samoa ua whaapea e whaatanga ai le pū le ngā mamalua le pūlenga, okay. Le pūlenga mamalua li mwhai pūle ai li liwane i le isi tū o lo whaalafi le tapena ina le tapeina o le whaamatai e awala mai le pule tutu o le whainga malo. Whainga malo o le whakomingisi a saina. O te talea ina le au ngani pea lava pea a peita wili ili. Ma o le aunga lea o au te tapena tapena vai le toi wha tapena ai. Le toi wha mausali ina o le wha amsinonga o Samoa. Ai petai. Ea, disku se skui. Le approach lea e mai le mai ai le sosia. Mono mai e sainga. E hi uane ai i le ulu o le kamela ma vae maisi mea uma. Ia. Sila fia o fata. Ia vane alfa fonga anga le atunu. Oro wika ye ingoa ye fa ingoa ka malo. E tu sa po o le fa pe mai uskui. Ai Tatou le liwa ye. E pe o ni winga se ingoa fo le te fau. Ia o le fa ingoa e lisi au vaenga o falau. E lo wa manatu fai to tasi e fata vane fa fonga nga la tunu. E mese la to lo fi fa ingoa ia e te malo o falau. Ia ta wa ia e tu sa po falau se tupu fa pau. O se tupu o se malo e le tonu i le atua. Ai te wa ia o mau le ngo falau. A failar fesili ngia o e manatu e se au o whapea ai ua mau le ingoa whalau. Leanga e o me monia le talpelo whalau i on tangata. Ta tia ia pūlenga whamalo i nāso. I le mamafa i o pūlenga whaatupu e lafo i tangata. Ai a Tatou liuliwa ele tala pepelo falau ia ai kopito. Pai foi le lofa o falau ia ai kopito. Na iloa le leia e falau. E o ese lo isa la elu. Fai e ona tangata luenga mamafa ia e whaatino e tangata isa la elu. O lona winga la e tau mai e Tatou. Se tupu a lofa tele i ona tangata nuua ai kopito. Le tupu le o falau. Ele pelongia e falao ia e kupito. Ele i whapea foi e tu sape o le tangata pito silo na mau mea ia e kupito ia falao. Ai ona o mana tu matamanga mea o ia foi tu ai ngā tunu uina ona po. Ele i whapea lana fesilingia e kupito ali i falao o fea e o alu iai ale 4 milionga lea ma a Tatou ilo loto ale tūlanga le nā. On Tatou ilo lea o falao se tupu alofa i on tangata. A le whaingoa i e pei fōlinga mai ona e tā ua i talaanga o le whenga inga tuai i le whenga i o le nu o le atua ma i kopito. Ia, ese mamawa ma whaafita auli ni tupu i Samoa, o le tupu ni Samoa. Ia te aula ia.
o mau le ngō whalau. Langa e o le tupo alofa i on tangata. A whaia o whafonga mai la wari e whaingoanga i ar kamalo le pare mia le tātua tunu. A wur koe ave ere i ngō lelei. Se ngō lelei a tau. E ui ain tātua i loa i e tala anga o le whalau i e le vānu no fuai ma le nuu filfilia o le atua. Ai atua la i pūlenga whalau i lona la vātunu. Ele lo se whalau o taula manu ia e kangaka i kupiko a menga hoi. Ele o se ingo lau manu ia e tangata o whalau whapei. Ai atu ane ala ia te au vai o mai maule ingo le skui. Ewe. Langala ata to fua il mamalu male maua lunga o suafa. Ia. Tatou mawhawhau toale e tūlanga nā whatele e o tele whaiteo ina ia le mai ole. E tāu e ta ole whina ngalu le pe ona e saunua ia. A pe o watua le pito le i ngoa o lo amai. Ane me moni ai tāu ole whina ngalu e moni le ia. O le nau ta inga fo ina i o tātou manatu. Pei fo e ona amai pea e la fionga ia pei. O loo fo ina langona. Leanga e a mawhia o tātou toto na whai e tātou e le tua. Po la lawa to ngā mawhia o toto o tangata lawa ia. Langa e fua fo i le taipo le toto o tangata ia. O loo toto o le AP. E whapena fo la le mawhia o le pele o anga nuo sa mo i lo loto. Ki le whakamala ia. A le pi e wha taalonga i vai manatu ni tangata. Papaloloa o lo whape mei sao le leo e so fwoi. Wa tili ai le fefefe o le kamaloa, le fefeke o le kamaloa. Onga o le kamaloa e whai langa Facebook o talitonu e pei o ni tala tausua. Ai ua mai mau ingoa ngā e whai ingoa. Ioe. E langa e pele fo ia tau langa e iai fo i o tapi tanga e le suafa tui le epa. Wha tau suanga la wha pea ngā i se tangata fo i lea ua ave eni manatu wha aula ula. Ia na wha nono leo lo roto. Ia vane lola ia ma whaupunga ia e whaingoa ia o la pi mai o parimia whalau o ai ingoa. Ia te au ai o mai maure ingoa whalau. Tu sa po se tupu whapaupau. Alanga a tatou, ia pea an whai atu, a tatou wa ili ala i ngā luenga whalau ia na whai lona nu. Ele i lau manu ia e tangata a me ngoi. A me tau whaasese, tau... Ele i wheseringia fo e kangaka, po ani mautu la fono o whai. Ele i wheseringia fo e kangaka, po whea o alu ia tupe o loo whaamarau mai nei e leini fuo. Ele i wheseringia fo e kangaka, po ani me sanga whai inge pisingisi alai ngau. Tau la ia o maure ingo wharau. Ai ane sisi ingo e whitau i ai. Kai kaka kele fia whai kai kangi ingo i. Wale ingo leo te whaingo ina o le tamaloa. Ia langa o ia o kamaro. Se wanga nala o eisisi o na i tū. Ia. Tau whailana so e so e whoina pe moni ia tala pe ai inisi tū o le tamalo. Ia ai pe whoringa mai o lo iai se pese mone manao. Ia. Dani. Ia. O le ala o le a... taina tu le peselea tal sanga ina papalo ina us fulu minute te aine le valu. Ja. Oh
Tūlai mai tātou taimi se fulu ma le fitu minute o te ainele tūlai walu. Ia ua mātou ina fwoi, o te toi fwoi o nei minute le tātou maafutanga fwoi ma le ala alfanga i le nei pō i le nei tūlangi. O le whina ngalo o tā mai sangote, o lo whape mai, o sa moa e ese le mapo Lotu, a o le ni vai tau o tātou iai, o le o toi whaini a fiafi whale ainga e pe o ne masani ai. E lea fia matangi se whamtalanga e o nisi o mātua, e leo toi whaia le tiu te pe o na whaamai mai ai o tātou ainga i mātua o langa mai te sā. Sā moe le nei vai teimi o whaamoi mai whafo mea umba. Ai nā o le whaafsanga e o le matua marana whanau e le eise ngā ruenga o whai i ai. Ai tātou o atu sā moe e whai mai matai o le nuu. Sā te talo atu lava matu i atu le muli papanga. Ma nei le so nga tupe matai o nuu. Ai le eise ngā ruenga o whaia i a lantou whanau. Tā lofa i a sā moa o tele le mautu la whono o lo whawhau nei. Ia awalawani i suia le whainga malo o lo iai nei. A whaia tu tura i mai le whainga malo o lo iai nei. Ua le eise sā moa tutu tasi. Ai ua pule e sea e malo mai whafo. Sā moa sui le malo. Pālota mo le fast. A wane i se tia i tupe. Ma mea whatosina ai pālota mo se manuia o sā moa a ia wha sili le alofa i ona tangata, alofa atu Manuia Porkalame from New Zealand. Malo, whaafte tele lava mō le whina ngalo, tāmai sangote, o le tū te whatau ina o le whina ngalo lea. E pe on saunua ia, sunga ia tāmai sangote. O le tū maleanga sa masani ai o tātou ainga. Teimi umamai malua ne lo lea fiafi. Tau whai a la langa whatasi a inga o le nuu i vi inga o le atua. Se le mātango fia o le nāanga. Ioi. Ia le la o mori mawina mai e tau mai sangote. Ua leo toi anu ia i sā moe ni ona po. O lona winga. Ua te ele a mea ua se ese ai le sā o sā moa. Fai o le se ese o le tū ma le anga e mamalua i tū wha kersiano e pe o na solu i ai o tātou lau whanua i ave maro losi o le tala le leia keriso Iesu i le afe valu se lau tō sifuru. Pe o na amatu e William. Ai, e wha pena fo i tū maanga wha le atunu sa mamalua i lana wha Samoa. Pio na sa afi ni ta maa o le atunu. Sunga ia tam. Te nane fo le fianga le suafa. Te lenga i sunga ia tu sa mau. Te lenga ia fata. Se le matango fio manatu e tu fatasi o e pele o la tu finangalo tu manga le atunu. Ai se lan fa no no i tu langa ia pe a fai o lea. Wai moni ale mata watu. O tele ai le fa moe mai fafo. Ai whaafsanga e saurola maltal pepelo a matai pe a wha maa u se lanto winu po se lanto usu se whainga malanga e to ai tau nuu ila tu. O upu ia. Ia lela e moni mautu ia vaisangote. Ele ia ma se mea o whai le au ngofo mala e ngā le whai ke le whongi whafo. Lo wha maisi au kama o le ase singa le maafutanga tina o le kalisia le masina fo. Tūlanga leanga i o ia mea. O le eisi fo i wha upunga sa masani ai lau wha alonga. O tele o alu ese ai. I nei aso. A whai e ngalo i te au se taimi au toi fo ia i au te tau tua i le upu lea. Ia whailoa. Ia, toi whailoa. Ua le ai le upu lea wha. Ia, pe a pule a lofa le tua e au lia tai au. Ua se a o te whaalongo i stanga tamatua o whaia lau pule nā. Aso nei. Ia. Ele nanga vale fo sisi lau whainga luenga le tua. Ia e lo manatu fo e ona ua lata tele ia lau whainga luenga pa ia le tua i le tua. Ua pie maa ia ai te awaia. O te tau tua i le upule nā. Tatou wheloa i tai au pe au lia i le lofa o le tua. I le whai voi na o se upu o masani ai. Ai, tu uolo loto ale, o le nā o te talo.
Pe paua ia o nai whasi laina o sinata talo lai titi. Ai ave e molo loto atoa. A tonu ai whaafonga mai le atua. Ia. A lea o ngā tatou mātua no tatou whaalongoi. Ili whaapea lana whaapea mai lo tama. Ali ia e kupu ma e ola ia e tautala i upu. Le langa o ta fesilia nea i nāso. E leanga e whai mai e lisi le upu le nā i le isi. Ia e whai mai. Pe o upu nai tau mā vai ai ia lau mātutua i nāo na pō. So e lea mātutua fesili i ai. Ai se awa pe ua whai e se tau loto lea upu e tau mā vai ma wha mā vai. Ia na o maua le tali lea i e a whai whai ua whai ma pe o se tau loto. E mana tua pea ina ia ngangana i pea. Le ilanga ele o se tau loto la e sa afi ini tupe po ni. Ia mo se manuia le pinko le na adu. E o le tau loto e sa afi ai ma tu ua lalo ai le manatu ia lofa mai le atua. Ma mole le soifua i le aso atai au. Ona toi feilo ai foi la. Se a maua na upu. Pe foi la ona whaasoa mai a tau mai sangote. Mo le tu le nganga whaaftai te lea. A oi o le saunuanga vai sangote. Moni le lei. Ioi. Wai misi lo le mano le tatou. Ona ofia tuale o le uru o kaimela i tonu. Molo na tino Atua. Roll it up, Danny, please. E whapena foi la le whinangalo pei e pe on whaalia mai. Whaaftai le utanga i lauto wha. Fia mau ni tai e whaataua ina ma mala malama i le whaalipo ma miti au tātou tua a. A wasa le maa i nei o tātou tua a. Tinga lava le vai ma le fefe i le oso whai mai o malo mai whafo. Ai sa sulu lava ma whinau. Ina ia tu mau ma ue sa moala na lava pulenga. Ai mise lava la na whaamatai ma tu manga. Ona o nei vaitami. Ua tu e pū lava ia ti alo na waa. Ia moni. Ua apiu se o tātou lava tai. Ai e toi pau lava leu, e toi pau lava leu lo le la au i tai whapea maona malaia. Ua te tau ona wha ese. Ua lava lea pio. Ai se toi fono le sao le atinu. E tau valea ai lau whai porkiki ma le mātou nau e whaatino porkiki le lei mo le atinu o matangata lau tele. Manuia lau au nanga uso vai kalo whai a leiloa. Whaftai fo o le ua maua ua i o mātou lau whanua tu sa mau i o e moni le lei. Ma le whale tai o tua masanga. Tāro si e maua se avano e fsota iai pe a ma he ala isolation. Ia. I o e o le isi le nā au panga e te lua se whaasoa ia i manatu fo i e to e tū leia i lunga sia tātou whaamatai ma sia tātou whasamoa. Ai whaaftai mo e moni le leia. Ia ai o le mea fwoi tate o whai pei ma rau whaafonga. Opo le atunu. O Samoa o le atunu utofi e mamala to e mamana. A tato manatu la i tūlanga i e ali mai. E se hala mau le whaatino ai ia mea ia. Ia, ai tatu tau mutenga lava. E la whaai ulpora kalamera sa awhir whai oa. I le pesele nei o la taina. Tūsi mai whafo.
ua sili sili ese Samoa leto ala lo ufa sino manga Totongo tatupu maso solo haya ole ngafa Se ifa apo uli ulinga ile ainanga Uau Samoa le atua o malama Se ife sili atu isale vima o sita ulanga No fo ile lefu male ie tala tala Tangile atunu upele sa moa ua sele sele Tangile atunu upele wapetia oe unefe Tangile atunu upele fa na uato iele Le atua ia alofa mai ma apepele Samoa iso se tafa ia susu elefa amalama Ia ta alili o se ava longo papa E tali mai le atua Iona lavala Samoa e Tatou tiu masala sala Tangile atunu upele Samoa ua sele sele Tangile atunu upele wapetia oe unefe Tangile atunu upele fa na uato iele Le atua ia alofa mai ma apepele Atunu upele Samoa ua sele sele Tangile atunu upele wapetia oe unefe Tangile atunu upele fa na uato iele Le atua ia alofa mai ma apepele Le atua ia alofa mai ma apepele Le atua ia alofa O le nā. Sele nā ma le whawhiawhianga mātango fie. E pe ona pepese tuai le sunga ia o sefa lale peteru ma le whalatua ia vini. Ia ma nai o la halo i le tasifu ina nā whawhiawhianga fau. Ia a le puni alava a e pe ona maua mai le nei mai tau le whae le tausanga. A manatua iai le tāua fo'i ma le autuo le nei pese. E al tau mate o lea. Le anga o lo sa afi ina ia ina ua vetia i tātou i le umit.
upu mautua nā o le ngangana. Ai, tauia ina ia tō manu, i ta alo sanga le atunu, ina ia alofangia le atua lana fōlaunga, i o na tofi, lana tū ma malu, sapi ai i le vasa ma le larolangi. E māti ti ai le suafa o Samoa i ananga nuu e ma malu ai. Ai ta ui le whakersiano, i na ua ngoto le tala le leia ke riso i loto ma finangalo. I na ia malosi fo i le tu vai o le tala le leia toe whaasusu i le ua mai le langi ala i le latu folfola. Ia vaenga i na ia tu mau le soifua ke rusiano le atunu. Al tatu porkalame le nai le nipo. Ai le itu ua e lauto uauna. Ia male au whainga luenga i le neia fiafi ia. No fua foi o le tautua al siufonga o le taia fau. E whaatele pea le leo o le whaafitai. Ona o le oa o tau whinangalo. O le tau i te umau i lautou toe whā ma lautou whaautou tanga. Le a o te tala. Ua oa ma te mau ai ngai le neipo i le porkalami al saafi al whai oa ma le tautua al siufonga le taia fau. A o le saafi le na. I na ia tele ni whinangalo o le au whai oa o le paia o le atunu. E sa saafa auti mai. Le utu o le whai mea. Ina ia o tātou, tau whai te talo whatasi. Ina ia whaasauina, ma ia awane tō whatu i moana. Tofi o le tātou tunu. Leanga e le ni tofi na tātou maua i le au o pe au. E le ni tofi fo ina vetei mai e ni pāte ma to tongo mai e se fui niu e tau ma mawhai ma mawai tofi. Le ai. O tofi lava na tuu wha mea alo whaina mai e lo tātua tua. E ala i lona poto ma lona ata ina ai le tō whamanino o tātua tua au mawai. Le tātua te sapi ai. Whape i ona o tātua sapi. Talepe. A sa awhinga nā le whaioa. Ina ia whaamavau. Le tū, ma leanga e ma malu ai. Whaatasi ai. Ina ua toi whaatala le ina Samoa. Ai le i titi fo i lo mātou whape atu. Samoa. A whai ua le tautamali i lautou whaafonga. Ma ua le o lea i lautou whaafonga se upu a lautou uuna. Pe a whai fo i ua sopo i tū maanga le si ufonga le taia fau. E manunu ai le to awa ofi le tautua le si ufonga le taia fau. Fa mangalo mai le una. Ai, o le nipo, ia, o le a fa se e i whanua so mātou tau mawhai atu. Ia lo whangia le atua tiu te mwhai wa o le nei aso. Tōni manu e i wai i lona manuia. Whai ngā malolonga fo i o le nei tūlangi, e tēnā ni fo i o Samoa i so se tafa o le lalolangi nei, o sa ili malo ma whiwai, ia i le anga le lei o le tātua tua. Fa malulu atu nisi fo i foto a tala Omai, ia ma nisi fo i o le atunu u i o la tō whinangalo ua to a whaalia mai, ia ona ua umal tātou teimi whatapula ina. Ai whaaftai mo tātou maaftanga ma le ala whanga mātongo fia le nipo, ia wai le manuia o le atua. Ia ai o mo le potu, mai le potu i whaasala lau o le si ufonga le tai o fau i Long Beach nei, ia lautou o ona engineer o Dani iki pakati, ia ma au nei o lautou o ona, ia ma te whaato wha soifua atu Samoa, soifua manuia le po.